Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, diri sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Disyembre 23, tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Duha na lang kadlaw kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Duha na lang kadlaw ang Pasko pero may advance sa Christmas kita karon sa aton sining Bombo. Bangod man, grand draw na sa 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Isa ka milyon ka pesos sa nagaulat sini iyang grand prize sa sining panibag-o nga mga katapo sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Magluwas sina kadamo pagid sa mga cash prizes nga nagahulat sa mga winners naton. Kani standby kay aton sini dugangan karon ang mga informasyon sa mga kabombo na naton dira. Padayon lang kamo hingagaw sa paghulog sa inyo sinima entries diri sa Dropbox Center sa ground floor sa Sky City Tower, Dalan Mapa, Syudad sa Iloilo. Sa mga nagapauna kag dalagkuan karon nga mga balita, Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6 gintubod nga mismo ang driver sang bus ang may kapaltahan rason sa nagluntad sini nga trahedya sa banwa sang Hamtikan-Tike. Mga Ilonggo nangin masako naman sa pagmalamalaklon sa ila sini nga mga regalo. May mga pipila pa kita iya ka mga kabombo nga magapatigayon pa lang sang ila sini nga Christmas party. Sa pihag nga bahin revenues, ang Local Economic Enterprise Office naglabot na sa 79 million. Maayo nga personnel kag dedikasyon sa trabaho, ginatudlo nga rason sa kadalagan. Sa dugang pa nga mga balita, 21 ka mga barangay sa syudad or probinsya sa Iloilo wala pa madeklarar bilang drug-free suno sa Iloilo Police Provincial Office. Kag Regional Civil Security Unit 6 kag Arevalo PNP nakakumpiskar sa masobra 55,000 nga balor sa firecrackers sa distrito sa Arevalo. Ini nga mga firecrackers ang ginakabig illegal. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, may tubtob las 12 kamo sang Udto sa paghulog sa inyo sining mga entries para iya sa grand draw sang 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa mga kabombo naton, hingagaw sa paghulog sa inyo sining mga entries, magluwas sa 1 milyon nga grand prize kag pagkakilalahon naton ang pinakauli sining maging katapo sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. May guaranteed prizes pagid kita sa 31 ka Bombo Radio kag Star FM stations. Guaranteed prices butsilingon kung may Star FM kag Bombo Radio dira sa inyo sining lugar, sigurado na nga may magadaog sang 5,000 pesos third prize, 10,000 pesos second prize kag 15,000 pesos sa first prize. Sa aton sinima ka Bombo, magluwas sina mayara pagkikita sang regional winner nga magagikan sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao. Magadaog naman sang 50,000 pesos sa cash kada isa. Gani ano pang ginahulat mo base ang imo siniya nga ulihi nga entries nga ipadala diri, amo pa na ang makahatag sa imo sang swerte nga makadaog sang cash prizes, linibo nga cash prizes o kon hindi gani, amo pa na ang rason sang imo sini nga pagka-milyonaryo. Bangod sa aton sini nga grand prize, 1 ka milyon ka pesos ka cash ang natala na nga batunon sa aton sini maswerte nga tagdaog. Sa aton sini nga mga kabombo, magpasakop na, magdugang pa, waswasi dira himo sa imo sinima entries kag ihulog diri sa istasyon sang Bombo Radio, no? Ihulog hingagawagid before mag 12 noon.
dapat makahulog ikaw sa imo sini iya nga entries sa aton sini mga kabombo para nga makapasakop ikaw sa Grand Draw nga kung sa hiwaton ini karon last 3 sa hapon. Last 3 sa hapon karon ang aton sini nga Grand Draw sa luwat may 6.5 million nga kasya siyahan. No, in total prices nationwide 6.5 million pesos na. Ang kabugusan sini iya nga premyo nationwide sa 1-2 Panalo Part 22 promo. Sa mga nagapamangkot dira Bombotsam, ano pang dapat sininamon tandaan? Dapat nyo lang tandaan nga kung maghulog kamo sa dugang sini nga mga entries, hindi kamo sa liwat, hindi kamo maghulog nga ang nakabutang sa inyo sini week number is week number 8 o kung late entries. Hindi ina pwede. Week number 8, kag late entries, disqualified ina kanugon. Pili lamang kamo from week number 1 to week number 7. Amo na ang inyo sini nga pilion nga numero sa pagbutang sa week number 1 to week number 7 lamang. Para iya nga sigurado pananglitan ikaw magabutan, hindi ma-disqualify ang imo sini nga entry. So pili lamang sa week number 3 or week number 1, tubtob iya week number 7. Sa mga kabumbutang nga nagapamangkot, Bumbutsam, paano itong ginhulog ko sa week number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nga wala iya malawagan sa daily draw? No? Qualified yapon ina sa aton sini nga grand draw. Gani kung damo na ang ginhulog mo nga entries, no? Sa aton sini iyang 7 ka simana nga pagpanagtagman sa daily draw winners, daily draw prizes, dugangi pagid para nga mas dako ang imo sini iya nga tsansa nga magdaog sang dalagko nga mga cash prizes sa aton sini nga grand draw nationwide inihiwato naton karon sa aton sini matag nga palamati last 3 sa hapon. Magtutok lamang dris Bombo Radio para nga kung mabatian mo lawagon imo sini nga ngalan, no? Sa aton sini makabumbuti panigurado temprano pa ini nga pamaskwa, no? Nga ginadulong sa inyo sang 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa liwat may 2 pa kamo ka or 3 minutos pa kamo nga makahulog sa inyo sinima entries diri iya sa may istasyon sang Bombo Radio. Hingagaw kamo kay by 12 o'clock may deadline kita 12 o'clock sa aton sinimatag palamati sa pagbaton man sang inyo sini nga entries para sa aton sini nga grand draw. Ang dugang nga mga detalye lakip na sa pagpatpat naton sa mga mainit man nga mga balita kang impormasyon. Balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masaming nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Disyembre 23, taong 2023. Mga kabombo at Kister Nation sa ating Christmas Countdown. 2 araw na lamang po bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita,
Libo-libong bilang ng mga pasahero bumuhos pa dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ilang biyahe naman patungo sa mga lalawigan pulibok na hanggang sa pagpasok ng unang linggo ng Enero. Pamunuan ng terminal, tiniyak naman ang kaligtasan ng mga pasahero na babiyahe patungo sa mga lalawigan. Sa ating international news, abangan dahil ang Palestinian death toll sa gitna ng Israel-Hamas war, mahigit 20,000 na. Mga barko namang may kargang krudo, umiiwas na raw na dumaan sa Red Sea dahil pa rin sa pag-atake ng mga armadong grupo. Bagong may sasama sa Bombo Millionaires Club, malalaman na mamaya kung sino ang magiging grand winner ng One to Panalo Part 22. Ang presyo naman ng lechon sa Laloma, Quezon City sumirit pa 2 araw bago sumapit ang Pasko. 5 sangkot sa Mindanao State University terror bombing. Kakasuhan na ng pambansang pulisya dyan sa Marawi City. Alamin natin ang update mamaya ng live imprisonment sa mga kapwa leaders, hustisya raw para sa libo-libong mga nabiktima ng largest investment scam sa ating bansa. At sa ating balitang palakasan, ilang mga batang Pinoy players at kanilang team nagbahagi ng kanilang naging journey doon sa katatapos lamang na torneo. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Posibleng wala na raw bagyo mga kabombo na papasok sa Pilipinas sa nalalabing mga araw para sa 2023. Ito naman ay batay sa naging report ng mga eksperto mula sa Department of Science and Technology at sa data ng Bombo Weather Center. Makikitang mas manipis na ang kaulapan sa malaking parte ng ating bansa. Sa kasalukuyan, wala na hong na-monitor na namang tropical cyclone na maaaring pumasok pa dito sa Philippine Area of Responsibility na maaaring magpatuloy na makaapekto sa malaking parte ng ating bansa sa pagtatapos ng 2023. Kasabay nito, maaaring maranasan naman ang fair weather condition sa ating bansa sa araw mismo ng Pasko, maliban na lamang doon sa mga manakanakang pagbuhos ng ulan, mga pagkulog at pagkidlat, lalo na sa dakong hapon at gabi. Sa kabila nito ay patuloy pa rin ang pag-iral ng hanging amihan at shear line na siya namang nagdudulot ng malamig na temperatura, lalo na sa malaking parte ng Luzon, at minsan may manakanakang pagbuhos ng ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Samantala, sinimulan na ng Bustos Dam ang pagpapalabas ng irrigation supply sa mga sakahan sa Bulacan at iba pang bahagi ng Pampanga. Ayon kay National Irrigation Administration Central Luzon Director Josephine Salazar, mas maaga ang pagpapalabas ng tubig sa Bustos Dam kumpara sa orihinal na schedule nito na nakatakda sana noong January o sa darating na January 2 sa susunod na taon. Mataas anya ang tubig sa naturang dam at ayaw itong masayang ng management kaya tuluyan ng binuksan ng dam para sa mga magsasaka. Kahapon, nananatiling mataas ang level ng tubig sa naturang dam at nasa 15.83 meters. Kasunod ng desisyon ng dam management, nagpapakawala ngayon ito ng hanggang 80 cubic meter per second na tubig para yan sa mga sakahan. Ang Bustos Dam ay isa sa mga dam sa Northern Luzon na kahanay ang ibang mga malalaking dam katulad na lamang ng Angat at Ipo na nag-supply ng tubig sa libo-libong mga sakahan dito sa metro at sa ating bansa. Sa dagdag pa nating balita mga kabombo, maki-update tayo sa mga pangunahing terminal dito sa Metro Manila patungo sa mga lalawigan dahil bumuhos na ho ito mula pa kagabi. At ilang mga biyahe dun sa provincial route ay pulibok na hanggang sa pagpasok ho ng bagong taon. Alamin natin ang iba pang mga update mula sa Parañaque International o Parañaque Integrated Terminal Exchange. May pag-ulat dyan si Bombo Trupio Anwada Jr. Patuloy ang dagsa ng mga pasahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX 2 araw bago magpasko. Kahapon nga ay nag-inspeksyon ang mga opisyal ng sektor ng transportasyon na sina Transportation Secretary Jaime Bautista, Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II at iba pang kawani ng naturang sektor. Layunin ng isinagawang inspeksyon ay tiyaking mapapanatili ang mahigpit na seguridad at maayos na mga pampublikong sasakyan para sa mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Ayon kay PITX Corporate Affairs Officer Colleen Calbasa, inaasahan nila ngayon at sa susunod na mga araw ay may hahabol pa ng mga biyahero.
Anya, kinailangan nilang magdagdag ng mga bus partikular na sa mga biyaheng pabikol. Gayunman, hindi ito sapat. Kaya ang ilang mga pasahero ang hindi nakatuloy sa kanilang biyahe dahil wala nang mabiling tiket. So basically, from here on out, lalong dadami na yung pasahero for including yung traveling to the provinces at the same time yung mga usual commuters natin. So nag-replenish na po ng buses because meron naman tayong special permits from LTFRB. So it's either aircon or ordinary. So meron naman talagang mabubuk pa ulit dito sa PITX. Going to Visayas and Mindanao. Ating entrance, no, metal detectors at the same time yung security natin. I-check naman po yung baggages. Ayon naman sa ilang pasahero na mas dagsa ngayong taon ang bilang ng mga babiyahe kumpara sa mga nakaraan taon. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Rodriguez Bagasina, isang construction worker dito sa Metro Manila, ngayong araw ay uuwi siya ng Bicol upang makasama ang kanyang pamilya. Napansin niya ngayong taon na mas dagsa ang mga tao kumpara noong taong 2022. Ito anya ay dahil ngayong taon ay wala nang gaanong COVID restriction. Ayon naman kay Charito Zapanta, kakauwi niya lang ngayon galing Italy. At napansin niya na mas marami umanong nakaantabay ng mga pulis at may inspeksyon sa mga gamit kaya siguradong ligtas umano sila. Medyo malayo po kasi yung trabaho namin, galing pa po kami ng Santa Rosa, Nueva Ecija. So po parang magpasko naman, nasa pamilya po kami. Pong mas maraming tao ngayon, po hindi na lockdown tayo, okay na yung mga ano ngayon kasi medyo ano nga po kami sa trabaho Madali lang pila kasi wala may naunahan. Ay hindi na pwede standing yata. Sabi ko maghintay na lang ako ng panibagong. So nakauwi ako nung Martes. Tapos sabi ko, di pa ka dito ko mag-gusto sa pamilya. Sa pinakahuling tala ng pamunuan ng PITX, umabot sa 132,347 ang bilang ng mga pasahero. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwari nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, muling hinimok ng environmental groups ang publiko na gawing ligtas ang pagdiriwang at pagsalubong sa taong 2024 nang walang paggamit ng mga paputok. Sinabi ni Eco Waste Coalition National Coordinator Eileen Lucero na dapat unahin ang kaligtasan ng publiko at ang isang malinis, malusog at sustainable na kapaligiran. Paliwanag ni Lucero, ang hindi anya paggamit ng mga paputok sa panahon ng pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon ay paraan ng pagbibigay proteksyon sa mga karapatan ng mga tao at sa kapaligiran. Dagdag pa ni Lucero na ang hindi pagtangkilik sa mga paputok ay may iwasan ng malakas na ingay, disgrasya at pagkasugat, gayon na rin ang mga sunog at polusyon sa hangin at kapaligiran. Maaari namang gawing masaya ang selebrasyon kahit wala raw paggamit na paputok. Habang sa panig naman ng Ban Toxics, ipinaya ng campaigner nito na si Tony Dizon na gumamit na lamang ng alternatibong pampaingay. Maaaring magpatugtog ng radyo sa halip na bumilin at magsindi ng mga mapaminsalang pailaw o puputok. Sa huli, ang kapalaran umano ay nakasalalay sa responsableng aksyon ng mga mamayan at hindi dahil sa mga ginagamit itong mga firecrackers at fireworks sa mga komunidad. Wapa tayo nagkaragdagang pag-uulat mula sa ating mga kasamahan. Ang Metropolitan Manila Development Authority nagbabala naman sa paggamit ng paputok sa pagsalubong sa Kapaskuhan at maging sa Bagong Taon. Alamin natin ang mga update hatid ni Bombo Alaysa Eclarinal. 2 araw bago ang Kapaskuhan, nagbabala ang Metropolitan Manila Development Authority sa paggamit ng paputok sa pagsalubong sa araw ng Pasko. Tuwing holiday season kasi, mas maraming naitatala ang mga otoridad na mga aksidente na may kinalaman sa paputok. Ayon nga sa Metropolitan Manila Development Authority, isang paraan ng pag-iwas sa mga firecracker incident ay ang pagbabawal sa paggamit nito. Dapat ay magkaroon na lamang ng mga fireworks display na mapapanood ng publiko kaysa sa mga paputok na mas magdadala ng pinsala at mga aksidente para sa mga mamamayan. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Romando Artes, ang mga magpapaputok ay dapat aprobado ng mga kani-kanilang mga local government units. Una nang sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority at ng Metro Manila Council na magkakaroon lamang ng mga firecracker zone areas, partikular na sa Metro Manila.
Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Romando Artes. Meron na po tayong Metro Manila Council Resolution banning po yung pagpapaputok at mga fireworks sa kanilang lugar. Meron lamang pong designated na areas kung saan pwedeng magpaputok. Community po yan at sponsored po yan ng LGU. Kaugnay nito ay pinapayuhan ng Department of Health ang mga magtatamo ng mga pinsala mula sa paputok na hugasan ng maigi gamit ang sabon at tubig ang apektadong lugar o nasugatan. Kung malala ang sugat at patuloy pa rin nagdurugo, ayon sa Department of Health, balutin ito ng malinis na tela at pumunta kaagad sa isang medical facility para sa tamang proseso ng paggagamot. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Patuloy pang nadadagdagan ang bilang ng mga individual na nasasawi sa Gaza City nang dahil pa rin sa nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Israeli Defense Forces at militanteng grupong Hamas. Ito ay matapos na pumalo na sa mahigit 20,000 Palestinian ang binawian ng buhay nang dahil pa rin sa mas pinalawak na pag-atakeng ginagawa ng puwersa ng Israel. Batay sa ulat na inilabas ng United Nations at iba pang mga ahensya ng naturang mga pamahalaan, ang mga ginagawang aerial and ground offensive ng Israel ang isa sa mga pinakamapaminsalang pag-atake ng militar sa kanilang kasaysayan. Nagresulta ito ng pagkawala ng matitirhan ng halos 85% na kabuuang bilang na 2.3 million population ng Gaza. At nagdulot din ito ng kakulangan sa pagkain at taggutom ng nasa mahigit kalahating milyong katao sa nasabing ang mga apektadong lugar. Kung maalala, nagsimula ang lahat ng ito nang magdeklara ng giyera ang Israel laban sa Hamas militants matapos ang naging pag-atake nito sa ilang bahagi ng Israel noong Oktubre 7 ng taong kasalukuyan na kumitil naman sa buhay ng mahigit 1,200 individuals at bumihag din sa nasa 240 na mga sibilyan. Pag-uulat mula sa ibayong dagat, umiiwas na ngayon ang mga barko ng may kargang krudo sa pagdaan sa Red Sea sa gitna yan ng kanilang mga paglalayag. Kasunod ito ng mga insidente ng pag-atake ng Houthi militants ng Yemen gamit ang mga drone at missile na isa-ilang mga barkong nagdadaan sa naturang lugar. Batay ito sa vessel tracking data ng isang United States-led coalition na tumutulong sa pagpapaigting pa sa pagbabantay sa mga barkong dumadaan sa Red Sea laban sa mga pag-atake ng naturang militanteng grupo. Sa naturang data ay kapansin-pansin na napipilitang tumahak ng mas malayong ruta sa bahagi ng southern tip ng Africa na nagresulta naman ng pagdami ng bilang ng mga barkong dumadaong sa mga pantalan ng nasabing bansa. Ang sinabing panibagong adjustment sa pagtahak sa mga ruta ng mga barkong may kargang krudo. Kung maalala, may 17 Filipino seafarers din na kabilang sa mga sakay ng isang Japan-owned ship ang nabiktima ng pananalakay ng Yemen rebel group na Houthi. At hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang pakikipagnegosasyon ng mga kinaukulan sa naturang rebeldeng grupo para sa pagkapalaya sa mga kabayan nating mga tripulante. Balik sa mga balita sa Pilipinas, sa pinapahigpitan ng lokal na pamahalaan ng Muntinlupa City ang pagbabantay doon sa bentahan ng paputok. Kasama na ang paggamit sa mga ito sa kasagsagan ng selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon. Ito'y kasunod na rin ng inilabas na City Ordinance No. 14-092 na nagbabawal naman sa pagbebenta, pagdisplay, distribusyon at paggawa at maging ang pag-aari ng paputok ng mga residente. Ang sino mang mapapatunayang gagawa ng mga ito ay mapapatawa ng multa na nasa 5,000 piso. Ang mga shop ng mga tindahan o yung mga tindahan na nagbebenta ng naturang produkto ay makakansela naman ang kanilang permit o kung hindi man ay tatanggalin ito ng tuluyan. Ipinagbabawal na rin ang lokal na pamahalaan ng paggamit ng open pipe at muffler doon sa mga motorsiklo na maaaring gamitin bilang alternatibong magbibigay ng ingay. Ang sino mang lalabag sa naturang mga panuntunan ay papatawan ng multa ng hanggang 2,500
at hanggang 7,500 depende ho sa kung ilang ulit nangyari ang violations. Sa halip na paputok, pinapayagan naman ng lokal na pamahalaan na magsagawa na lamang ng community works display, ngunit kailangan na makakuha muna ng permit mula sa Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Kung maalala mga kabombo, una nang sinabi ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos Jr. na sinusuportahan nito ang inisyatibo ng lokal na pamahalaan na magkaroon ng firecracker ban para naman maiwasan ang mga injury o anumang banta sa kalusugan ng mga mamamayan ngayong holiday season. Nadadagdagan pa ang bilang ng mga probinsyang idinedeklara bilang bird flu free o ligtas mula sa epekto ng avian influenza. Batay sa bagong memorandum na inilabas ng Department of Agriculture, ligtas na mula sa bird flu ang mga probinsya ng Isabela at Maguindanao del Sur. Ayon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel, nagnegatibo ang resulta ng ilang araw na surveillance sa mga naturang lugar, kasunod ng 70 araw na paglilinis at disinfection process na sinagawas ng kagawaran. Unang naitala sa probinsya ng Isabela ang 3 kaso ng avian influenza subtype H5N1. Ang mga ito ay magkakasunod na na-detect sa Kawayan City, sa Alicia at gayon na rin sa Gamu noong taong 2022. Nakapagtala rin ang probinsya ng Maguindanao del Sur ng 3 kaso noong nakalipas na taon na pawang natukoy sa bayan naman ng Ampatuan. Ayon kay Secretary Laurel, agad silang nagsagawa ng investigation, depopulation at disinfection sa mga lugar kung saan natukoy ang mga naturang kaso habang tuloy-tuloy ang ginagawang surveillance ng kanilang kagawaran. Samantala, maliban sa 2 nabanggit na probinsya ay una nang naideklara na ligtas sa bird flu ang mga probinsya ng Camarines Sur, Davao del Sur, Rizal, South Cotabato, Ilocos Sur, Batangas, doon sa Capiz, sa Quezon, sa Aurora, Ilocos Norte, Pangasinan at maging sa Cotabato. Bombo Sports News. Matapos nga ang mga laban dyan sa Batang Pinoy, ang lungsod ng Pasig nais daw palawakin pa ang kanilang sports development program sa mga susunod na taon. Naiuwi naman ang ikalawang pwesto sa 2023 Batang Pinoy at Philippine Youth Games. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo JC Galvez. Bombo JC. Balikan natin yung mga update hinggil ho dyan mga kabombo, mga Kastar Nation. Samantala, tuloy-tuloy pa rin sa pagkamada ng panalo ang Philadelphia 76ers. Kasunod ho yan ang panalo laban sa Toronto Raptors sa score na 116-102. Naitala naman ng Sixers ang ika-20 panalo ngayong season sa pamamagitan ho yan ng pinagsama-samang 97 points na nagawa ng 3 na episyenteng scorer ng kanilang kupunan. 33 points kay Tobias Harris, 33 points at 9 assists naman kay Therese Maxey at 31 points at 10 rebounds, 9 assists mula naman kay Joel Embiid. Hindi nakahanap ng kasagutan ng Raptors sa mistulang shooting spree na ginawa naman ng 3 scorer ng Sixers. Kumamada naman ng 31 puntos itong si Pascal Siakam, ngunit wala ng ibang Raptors player na nakagawa ng mataas na puntos maliban sa 19 na puntos na ipinasok naman ni Jacob Polt. At dito mga kabombo, sinamantala ng Sixers ang kahinaan ng Raptors sa 3-point area kung saan ay siyam na 3-pointers lamang ang nagawa upang may pasok mula ho sa 33 attempts. Umabot sa 100 umaabot to mga kabombo sa 14 na 3-pointers ang naging kasagutan ng Sixers mula ho sa 31 lamang na mga attempts na kanilang ginawa. Ang naturang panalo mga kabombo ay kabilang sa mas maraming personal foul na nagawa naman ng Sixers players at kumamada ang kanilang kupunan ng 21 fouls habang 16 ang nagawa naman ng Raptors. Hawak ng Raptors ngayon ang 11 kontra naman sa 17 na win-loss record ng kanilang kupunan.
Mga kabambot Kister Nation, ngayong araw nang inaabangang grand draw ng 1-2 Panalo Part 22 promo ng Bombo Radio at Star FM. May nakalaang 1 milyong piso ang ibibigay ng Bombo Radio Philippines sa itatanghal na grand winner. Maliban sa magiging bagong milyonaryo, apat naman na 50,000 pesos ang ibibigay bilang regional prizes sa Luzon, sa Visayas at Mindanao at dito na rin sa National Capital Region. May guaranteed prize pa na 15,000 pesos, 10,000 pesos at 5,000 pesos mula sa mga winners sa ating mga himpilan sa 24 na key cities nationwide. May kabuang 6.5 million pesos ang inilaan para sa promong ito ng Bombo Radio Philippines. Ganap na 3:00 ng hapon, isasagawa ang grand draw sa ating mga fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations, kaya tumutok na mga kabombo at ka-Star Nation. Samantala, mga kabombo, kunin natin muli yung mga update dun ho sa katatapos lamang kahapon na mga aktibidad dyan sa Batang Pinoy 2023. Dahil may mga natuklasan itong mga lokal na pamahalaan, anong improvement kaya ang gagawin nila? Tunguhin natin ang mga update hinggil ho dyan, lalo na't ang Pasig City may mga hakbang na raw na gagawin hinggil ho dun sa performance ng kanilang mga player. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Nais palawaki ng lokal na pamahalaan ng Pasig sa susunod na taon ang kanilang sports development program upang mas maraming sports pa ang pwedeng salian ng mga bata. Itong bahagi ng pahayag ni Lean Alonso, head ng delegasyon ng Pasig, kung saan nasungkit nila ang ikalawang pwesto sa Batang Pinoy Philippine Youth Games na ginanapihan sa iba't ibang sports centers sa Metro Manila. Ayon kay Alonso, ngayong taong kompetisyon ay wala silang nakuwang delegasyon o atleta para sa larangan ng boxing at weightlifting, kaya naman hangad nila na sa 2024 ay makahanap sila ng mga maglalarong atleta para naman irepresenta ang Pasig. Bagamat nahigitan ng Pasig ng Baguio City na nag-uwi ng kampyonato, matindihan niyang kanilang isinagawan selection process ng mga manlalaro para mag-compete yan sa 2023 Batang Pinoy in Philippine National Games. Narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Lean Alonso, head ng delegasyon ng Pasig City. Proper selection, inopen po namin sa lahat hanggat sa makakaya para talagang makuha namin yung best athlete sa Pasig City. Yung mga wala rin po sa grassroots program namin, tulad ng cycling, wushu, wrestling, sumikap din po kaming maghanap ng delegations po or ng athletes po para doon. Samantala, ayon pa kay Alonso, suportado sila ng kanilang local government para rito sa Batang Pinoy Championships. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng kanyang pahayag. 4 years na kasi po ako as their sports coordinator, and ang nakikita ko talaga is ang laki ng suporta ng aming local government sa mga atleta. From financial assistance to allowances to incentives, buong-buo po nakukuha ng mga atleta namin at mga coaches namin yung suporta ng local government unit namin. Nakapagpadala ang Pasig Local Government Unit ng may git 700 na delegasyon para sa 2023 Batang Pinoy and Philippine National Games. Batay naman sa pinakauling tali, nakapagtala ng 15 gold medals, 21 silver medals at 26 bronze medals para sa Philippine National Games ang Pasig City. Samantala, sa Batang Pinoy, mayroon din silang 25 gold medals, 27 silver medals at 33 bronze medals. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, yung presyo ho ng mga lechon dyan sa La Loma, Quezon City ay sumirit pa daw sa mas mahal na halaga. 2 araw ho yan bago sumapit ang Pasko. Alamin ho natin ang presyuhan ng mga lechon at mga kaparehong produkto na tinatangkilik ngayong panahon po ng itong tinatawag nating holiday season. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Victor Liantino. Bobo Dennis, 2 araw nga bago sumapit itong araw ng Pasko ay sumipa palalo itong presyo ng lechon dito sa May La Loma sa Quezon City.
Ito'y dahil na rin sa buhos ng bilang ng mga mamimili na patuloy na tumatangkilik sa lechon na luto dito sa naturang lugar. Ayon kay Minda Atim, tindera ng lechon, ang pinakamaliit na lechon na tumitimbang ng 5 hanggang 6 na kilo ay nagkakahalaga na ngayon ng aabot sa 9,000 pesos. Habang ang pinakamalaki naman ay nagkakahalaga ng aabot sa 27,000 pesos at ito ay kadalasang tumitimbang ng 27 kilos. Ito ay mas mataas ng halos 10,000 mula sa dating presyo na 20,000 pesos hanggang 22,000 pesos noong hindi pa holiday. Paliwanag pa ni Minda, asahan na bukas ay tataas pa ang presyo ng lechon dito sa La Loma. Narito ang bahagi ng pahayag ni Minda Atim, sales lady sa panayam ng Bombo Radio. Tumaas po. Naman, depende. May 500, may 1,000. Yung mga supplier kasi tumataas din. Atin pong mga suki. Bili na po. Ipanghanda tayo na handa natin sa Pasko. Bombo Dennis, ayon nga sa mga tindera dito, sanhiri ng pagtaas ng presyo ng lechon ay ang gasto sa transportasyon dahil karamihan sa mga baboy ay galing pa sa mga probinsya. Bukod dito ay nakadaragdag din ang travel permit ng Bureau of Animal Industry. Samantala, naabutan rin natin ng si Jerry Napay na namimili ng lechon dito sa La Loma. Ito aniya ay hahanda nila sa birthday party at babalik na lamang sila bukas para sa paghanda naman nila sa Noche Buena. Narito ang bahagi ng pahayag ni Jerry Napay sa panayam ng Bombo Radio. Birthday celebration, 60th birthday celebration ng aking father-in-law, and we are from Marikina at naisip namin instead na mag-order online, mag-direct na lang dito sa La Loma. Actually, ito yung binili naming lechon that is worth 15K, so it's good for the family na. So advance celebration na din ito for tomorrow. So, yung lechon na yan, for Noche Buena na rin? No, pang mamaya. Salubong lang, salubong. Yes po. Bombo Dennis, sa ating paglilibot nga ay napansin natin itong pagkakaiba-iba ng presyo ng lechon. Depende pa rin dito sa mga tindahan. Siyempre, nakadepende pa rin sa ating mga mamimili kung ano ang pipiliin nila na kung saan maaari silang makatipid. Kung hindi kaya ng buo, ay pwede namang bumili ng tingi-tingi. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, habang tayo ay nakatunghay dito sa mga development kaugnay ho ng holiday season, hindi naman natin nakakaligtaan ho yung mga issue ng bayan. Kaya sa pagkakataong ito, makausap ho natin ang presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection hinggil ho dito sa Jeepney Modernization Program at yung nakabinbin na petisyon dyan ho sa Korte Suprema. Sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Marlene Padiernos. Welcome to the program, Attorney Ariel Inton. Direktahang tanong, ano ho ang inaasahan natin dito sa modernization program ng Jeepney? Ngayong kini-question na ho ito hanggang Korte Suprema. Attorney Inton, welcome. Sa kanilang pag-file ay humingi sila ng issuance ng temporary restraining order. So kapag nag-issue ang Korte Suprema ng TRO, then natural ay dapat ikalang yon at hindi dapat matuloy yung deadline. If ang pinati-TRO nila ay yung modernization at yung pag-impose ng deadline. Okay, so yun, klaro yun. Kung sakali naman na hindi mag-issue ang Korte Suprema ng TRO at ang kanilang i-issue lang ay order to comment without necessarily giving due course to the petition, yan yung mga usual na ilalabas nila. In other words, basta hindi na-issue ng TRO, then wala pong maaaring ituloy ng DOTR yung kanilang programa at yung deadline ay ituloy, diba? Kasi walang TRO. However, nasa DOTR na po yan kung kunyari wala pang dumating na yung December 31 at wala pang resolusyon ng Korte Suprema, diba? Maaaring mangyari yon ay meron tinatawag na judicial courtesy na bilang isang parte rin ng pamahalaan ay baka hintayin ng DOTR ang resolusyon
ng Korte Suprema, no? Isang isang maaaring mangyari yon kasi yung final po nila ngayon, alam naman natin holidays, no? And then 27, 28, 29, 30. So it's really a tight schedule. If supposing na wala pang ini-issue resolution by December 31, ang maaaring sabihin ng DOTR ay wala namang resolution, so tuloy ang deadline. Or maaaring sabihin nila, sige, para hindi naman masabing minamadali namin ng husto to at hihintayin namin ang kapasyahan ng Korte Suprema na kung mag-issue ng PRO o hindi. So yun ang maaaring mangyari. Sige. Attorney, may tanong din po ang aking katandem dito si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene? Attorney, if ever po, ano naman po ba yung mga maaaring gawing tulong para doon sa kapakanan ng mga pasaherong maapektuhan tuwing nagkakaroon po, nagkakasa ng tigil pasada itong ilang mga transport group? Kami sa Lawyers for Commuters and Protection, kami ay hindi sang-ayon sa tigil pasada kasi ang naapektuhan ay yung mga mananakay. Pero nauunawaan natin na yun sandata ng mga jeepney operators and drivers na para ilahad ang kanilang hinaing. Although yung pag-file nila sa gobyerno, sa Supreme Court, masasabi kong mas tama dahil in a democracy, meron tayong mga husgado para mag-settle ang anumang issue. Kung hindi ka sang-ayon sa isang programa ng pamahalaan, you can go to court, di ba? Okay. So, paano ba matitigil, ang tingin po namin, ang pamahalaan, even before this administration, panahon po ng nakaraan, they are dead set to modernize the jeepney operation. Okay. Wala naman pong masama doon. No? Maganda yan, no? Ika nga, sino bang ayaw ng mas bagong sasakyan? Pero nung pong nag-umpisa po yan, no? Na inilatag ng DOTR at LTFRB. Kami mismo sa LCSP ay sinabi na namin na magkakaroon ng problema to. And true enough, nagkaroon. Until such time na extend ng deadline dahil maraming nakikita, hindi lang mo kami, kundi ang mga mambabatas na problema sa isinusubo ng DOTR, LTFRB na kind of modernization na yung policy nila. So, ano ba yung mga hinaing ng mga driver? Yung unit, napakamahal. No? Nag-umpisa yata sa 1 point something, tumaas na ng tumaas. Diba? Yun ang una. Pangalawa, yung consolidation, ang mangyayari kasi yan, yung prangkisa ng mga operator na sa kanilang pangalan. Ayan. Sige. Okay, thank you so much Attorney Ariel Linton dito sa mga impormasyon na ibahagi nyo sa pagkakataong ito. At siguro pagka nagkaroon ng resolution dyan sa Korte Suprema, muli kaming makikipag-ugnayan sa inyong grupo hinggil pa rin dyan sa kaparehong usapin na atin hong tinutugay-gayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap ho natin ng presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection hinggil ho dun sa usapin pa rin ng Jeepney Modernization Program. Tandaan ho natin, hanggang petsa 31 na lamang ho ng Disyembre yung consolidation. Ito ho yung deadline para sa consolidation para magiging kabilang yung mga jeepney operators and drivers doon sa mga kooperatiba na accredited o pinapayagan na maging bahagi nitong programa upang tuloy-tuloy yung modernization program ng mga sasakyan ho na bumabiyahe para sa mga pampubliko na lugar.
Samantala sa pagpapatuloy ng ating mga pagbabalita, nanumpa na ang halos 4,000 mga bagong abogado sa harap ng maestrado ng Korte Suprema at nilagdaan yan ang Roll of Attorney sa Pasay City. Ipinaabot ni Associate Justice Ramon Paul Hernando, ang 2023 Bar Chairman, ang kanyang pagbati sa kabuang 3,812 na mga bar passers. Pinaalalahanan din niya ang mga bagong abogado na ang kanilang tungkulin ay napakahalaga para sa mga ating kababayan. Hinikayat din ni Hernando ang mga bagong abogado na maging visible example na alagad ng batas at nagbibigay diin na hindi dapat ayusin ang batas para sa kanilang mga pansariling kapakanan. Ito ang unang pagkakataon na isinagawa ang oath-taking at ang pagpirma ng Roll of Attorney sa parehong taon na isinagawa ang bar examinations. Ang mga resulta ng bar exam ay dati nang inilabas ng susunod na taon pagkatapos isagawa ang mga pagsusulit. Nakatanggap din ang mga bagong abogado ng Certificate of Admission to the Bar. Aniya, lahat ng ito ay naayon sa strategic plan ng Korte Suprema para yan sa Judicial Innovation 2022 to 2027 na isang 5 taong proyekto ng Supreme Court na naglalayong gawing moderno ang hudikatura sa ating bansa. Una na rito, ang bar exam ngayong taon ay nagbunga ng 36.77 passing rate. Mas mababa ito kaysa noong nakaraang taon na 43.47%. Sa karagdagang pa nating balita, hinimok naman ng Department of Migrant Workers ang mga overseas Filipino workers na naghihintay ng kanilang deployment na report ang anumang issue kaya namang reklamo sa mga accommodation na kanilang nararanasan mula sa recruitment agencies. Batay sa pahayag na inilabaso ng naturang ahensya, nakasaad dito na kailangang tiyakin ng mga recruitment agencies ang maayos na kalagayan ng mga manggagawang Pilipino habang sila ay naghihintay sa kanilang tinutuluyan bago pa man ang pag-alis. Nakasaad pa sa Rules and Regulation ng Governing Recruitment and Employment of Land-Based Overseas Filipino Workers at iba pa na dapat na ipatupad ay maglaan ang mga recruitment agencies ng sapat na pagkain, inuming tubig, matutulugan at beddings, maayos na palikuran at iba pang kinakailangang serbisyo sa mga manggagawang kanilang na-recruit. Ang mga naturang serbisyo ay dapat maayos at libre ayon pa sa ahensya. Kasabay nito mga kabombo ay hinimok naman ng tanggapan ang mga Pinoy workers na i-report sa kanilang opisina ang mga nararanasang hindi maayos na pasilidad at trato doon sa mga recruitment agencies. Una nga rito ay nakatanggap ang ahensya ng ilang reklamo ukol naman sa umano'y hindi maayos na accommodation sa mga overseas Filipino workers na pansamantalang nakatira doon sa mga gusali na inilaan sa kanila para naman doon sa mga aalis na mga manggagawa. Kinabibilangan ito ng mahigpit na meal policy, hindi maayos na matutulugan, overcrowding, kulang sa tubig at maraming iba pa na kanilang mga pangunahing kinakailangan. Inaprubahan na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa rehiyon ng Region 10 ang pagbibigay ng dagdag pasahod sa lahat ng kategoryang sa Northern Mindanao. Sa advisory ng Department of Labor and Employment na mayroong 23 pesos sa dagdag na arawang sahod sa lahat ng kategorya ng nasa Northern Mindanao na epektibo agad. Mayroon namang dagdag na 10 piso bilang second tranche na magiging epektibo yan sa Hulyo 1 ng susunod na taon. Kapag na-implementa na ang nasabing dalawang tranches, ay magiging 438 pesos na ang arawang sahod mula sa dating 424 pesos sa mga non-agriculture sector, habang mayroon namang 426 pesos mula sa dating 411 pesos ang itataas na pasahod sa mga agricultural sectors. Samantala, wala pang konkretong sagot ang Department of Energy ukol naman sa katiyakan na hindi nga magkakaroon ng brownout kahit pa sapat naman ang supply ng kuryente sa panahon ng El Nino peak. Sinabi ni Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan na sa kasalukuyan ay hindi na nila nakikitang magkakaroon ng kakulangan ng supply ng kuryente. Ngunit marami naman talagang factors ang dapat ding ikonsidera. Base nga sa kanilang monitoring sa mga lagay ng supply ng kuryente, nakikita
nila ang mababa pa rin na actual demand kumpara doon sa projection na kanilang una nang natukoy. May abiso umano sila doon sa mga power generating facilities na hanggat maaari ay iwasan muna na magpatupad ng preventive maintenance habang may El Nino phenomenon upang mapanatili ang katatagan ng reserbang kuryente. Sa kabila nito, inamin naman ni Marasigan na hindi nila masisigurong wala talagang mangyayaring brownout na batid na ilan nga sa mga karaniwang sanhi ng local power outages ay ang mga natural na rason. Katulad na lamang kung halimbawa nahulugan ng malaking sanga ng punong kahoy, yung mga kawad ng kuryente, yung mga lumang poste ay bumagsak o kaya naman ay talagang nasira na sa iba't ibang kadahilanan at yung transformer na kung minsan ay nagkakaroon ng trouble. Nakakaapekto rin minsan yung mga sumasabit na mga saranggola, mga nangyayari ho yan dyan sa mga lugar na may mga power lines at nagkakaroon ho ng problema yung daloy ng kuryente kapag ka ito ho'y nasabitan ng mga kahalintulad, lalo na yung mga kawad ho na live mga kabombo ay naapektuhan yung daloy ng kuryente. Mga kabombo, hindi magiging Merry ang Christmas ng ilan sa ating mga kabayan ngayong taon. Ito ay matapos na ma-delay ang pagdating ng ilang mga barko sa ilang mga pantalan sa bansa nang dahil pa rin sa epekto ng shoreline at nagdaang bagyong Kabayan dito sa Pilipinas. Tulad na lamang ng sitwasyon ngayon doon sa Manila North Port Terminal kung saan mayroong ilang mga pasaherong uuwi sana sa kanilang mga probinsya para magdiwang ng Pasko kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nakakaalis sa naturang pantalan. Ilan kasi sa mga barkong kanila dapat sasakyan ay sa darating pa ng Martes o sa Desyembre 26 pa ng taong kasalukuyan inaasahang makakabalik sa naturang pantalan nang dahil pa rin yan sa masamang lagay ng panahon. Samantala sa datos, pumalo na sa mahigit 5,400 na mga pasahero ang kasalukuyang nananatili ngayon sa mga pantalan at naghihintay pa rin sa pagdating ng kanilang mga barkong kanilang sasakyan mula pa noong Desyembre 22 ng taong kasalukuyan. Samantala, iniulat naman ng Toll Regulatory Board na maagang nag-reposition ang kanilang mga traffic personnel doon sa mga toll operators at kanilang ahensya bilang paghahanda na rin sa mabigat na daloy ng trapiko na inaasahan doon sa mga expressway, lalo na doon sa area ng Toll Plaza. 2 araw ho bago ang Kapaskuhan. Ayon nga kay Toll Regulatory Board spokesperson Julius Corpus, ito ay upang umalalay sa mga motoristang may ipit sa naturang mabigat na daloy ng trapiko ngayong weekend. Batay kasi sa historical experiences ng Toll Regulatory Board, posibleng aabuti ng hanggang gabi ang mabagal na usad ng trapiko lalo na't marami ng mga motorista at commuters ang inaasahan namang babiyahe at babaybay sa mga expressway papalabas ng Metro Manila. Kaugnay nito ay sinabi ng mga opisyal na isa sa maaaring makatulong sa pagpapagaan ng daloy ng trapiko sa mga toll plaza ay ang mas mataas na adoption rate sa RFIDs o itong ginagamit ho na sistema upang no contact na ang pagdaan at pagbabayad ng toll fee. Kasabay naman ang abiso ng ratio ng mga gumagamit ng naturang pasilidad ay tumaas ngayon sa 80% hanggang 85% mula ho sa dating 70% lamang at inaasahan ho na magpapatuloy ang kahalintulad na sitwasyon sa mga darating na araw hanggang Enero pa ho kasi mga kabombo yung balikan at inaasahan din na magiging mabigat ang daloy ng trapiko ngunit yan ay mga papasok naman dito sa Metro Manila. Wala tayo ng mga balita mula sa mga lalawigan. Yung 5 sangkot sa Marawi State o dun sa Mindanao State University sa Marawi City ay kakasuhan na raw ng mga pulis dyan huyan sa Marawi City. May pag-uulat at update ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sasampahan na ng pulisya ng patong-patong na kasong kriminal ang nasa 5 na itinuring na utak umano na responsable ng bombing incident na ikinasabi ng 4 katao at sumugat ng higit 70 sa loob ng Mindanao State University main campus ng Marawi City, Lanao del Sur. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Police Major Moner Alinaid,
Tagapagsalita ng Lanao del Sur Police Provincial Office na kabilang sa nakakasuhan ay ang dalawang miyembro ng Daulas Lamia Terror Group na sina Kadapi Mimbisa alias Engineer, Arsani Mimbisa alias Lapitos at tatlong nagsilbing John Does. Sinabi ni Alinaid na isasampa nila sa Piskalya ng Marawi City ang mga kasong paglabag ng Anti-Terrorism Act, multiple murder at multiple forcible murder laban sa mga salarin ng Dimapur Gymnasium Improvised Explosive Device Explosion. Dagdag dito na ilang mga dokumento na lang ang tinatapos, partikular ang affidavits ng mga testigo para maihain na sa Piskalya ang mga kaso laban sa mga salarin. Pangayon po, makomplete na po yung affidavit ng mga victim. So naantala po yun kasi nag-uwi yan na sa kanilang respective province. Pag na-complete po ngayon ay bukas na po may file na po yung kaso na sa Office of the Prosecutor po. Yes, isa din yung Anti-Terrorism Act, multiple murder, multiple prostrated murder. Po yan po yung maring may isampa Office of the City Prosecutor po. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang life imprisonment naman sa mga Kapwa leaders, hustisya raw para sa libo-libong mga nabiktima ng largest investment scam sa ating bansa. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Butuan. Justice is served. Ito ngayon ay inihayag ni Police Lieutenant Colonel Renel Sirano, dating tagapagsalita ng Police Regional Office 13, matapos mahatulan ng buong buhay na pagkabilanggo ang mga lider ng Cabus Padaton Community Ministry International Incorporated o CAPA. Matatandaang nagdesisyon ang Branch 33 ng Regional Trial Court na nakabase nitong lungsod ng Butuan na guilty beyond reasonable doubt sa 8 counts na kasong syndicated staff sina CAPA leaders Joel Apolinario na siyang founder at presidente nito, pati na ang mga incorporators na sina Cristobal Baradad at Joji Husay. Maliban dito, inatasan din silang magbayad ng actual damages na aabot sa 195,000 pesos sa mga reklamante. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Police Lieutenant Colonel Renel Sirano na kahit 8 lamang sa libo-libo kataong naloko ng largest investment scam sa kasaysayan ng Pilipinas ang nagreklamo, malaking tagumpay na ito dahil nabibigyan na rin ng hustisya ang iba pang mga biktima, lalo na't karamihan sa kanila ay hindi na nakuha ang malaking perang kanilang na-invest at na-i-pay in. It takes almost 6 months nga surveillance sa area para gyud malocate si Apolinario. Adi sir na applyan adi sir giserve ang warrant of arrest against sa iya. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Kevin Linac nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, nasa 11.6 million pesos na halaga ng emergency cash transfer na ipamahagi naman ng Department of Social Welfare and Development dyan sa Central Visayas sa halos 2,000 na pamilyang apektado ng malawak na sunog doon sa lungsod ng Lapu-Lapu dyan sa Cebu. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Umabot sa 1,759 na pamilya na naapektuhan ng sunog sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok sa Lapu-Lapu City ang nakatanggap na ng Emergency Cash Transfer Assistance kahapon, Desyembre 22 mula sa Department of Social Welfare and Development 7 sa pangunguna ni Regional Director Charlene Marie Lozero. Ang field office ay naglabas ng kabuuang 11.6 million pesos na halaga ng emergency cash transfer para sa mga apektadong pamilya na magagamit nila sa muling pagtatayo ng kanilang mga tahanan at magsimula ng panibago. Para sa totally damaged house owners, tumanggap ang mga ito ng 10,530 pesos, 5,265 pesos para sa renters and sharers, 15,000 pesos na emergency shelter assistance para sa totally damaged house owners, 3,000 pesos na emergency shelter assistance para sa renters, 5,000 pesos na emergency shelter assistance para sa sharers at subsidy sa pagpapaupa para sa mga totally damaged house owners sa halagang 15,000 pesos. Sa kanyang mensahe
mensahe, pinaalalahanan ni Regional Director Lucero ang mga benepisyaryo na ilaan ang kanilang matatanggap na tulong pinansyal para muling itayo ang kanilang mga tahanan, gamitin bilang pambayad sa upa o pambili ng mga pangangailangan. Idinagdag pa nito na sa diwa ng Pasko, maaari nilang gamitin ang pera upang mapabuti ang kapakanan ng kanilang mga pamilya. Emergency cash transfer 11.6 million para sa 1,759 kapamilya. Mga totally damaged ang balay, 10,530. Para sa mga partially damaged, 5,265 pesos. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Information technology expert naman na residente ng Batangas na inaresto dahil sa bomb joke sa Iloilo International Airport, labis ngayon ang pagisisi sa ginawang biro. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Hindi pinalampas ng otoridad ang isang pasahero na nagbiro na may dala itong bomba na dahilan kung bakit nagambala ang flight ng isang eroplano sa Iloilo International Airport sa Cabanatuan, Iloilo. Ang sospek ay isang 25 anyos na information technology expert na tubong Santo Tomas, Batangas at pumunta lang sa Iloilo para sa trabaho. Isa siya sa higit 170 mga pasahero ng Cebu Pacific Flight 5J460 na babiyahe patungong Manila noong Huwebes ng gabi. Batay sa investigasyon ng onboard ng lalaki sa eroplano, narinig ng flight crew na kinakausap nito ang kasama na dala umano nito ang bomba. Inulit pa umano nito ang statement ng tinanong ng flight crew dahilan kung bakit inalerto ang mga pulis at plane personnel, pinababa ang mga pasahero at nagresponde ang Aviation Security Unit 6 at K9. Halos 2 oras ang delay at pasado 11:00 na ng gabi nang nag-resume ang flight matapos nakita sa paneling result na wala namang bomba. Todo depensa pa ang suspect na biro lamang umano ito at ang kanyang tinutukoy ay ang dala nitong dried fish o tuyo na maihahambing sa bomba ang amoy kapag nabuksan sa bagahe. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranio, spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi nitong na-detain ang lalaki sa Cabanatuan Municipal Police Station, ngunit nakalabas din matapos lumampas sa reglementary period nang walang naisampang formal na reklamo. Maaaring kaharapin ito ang kasong paglabag sa Presidential Decree 1727 o sa Anti-Bomb Joke Law kapag nagdesisyon ang management ng airport na ituloy ang pagsampa ng kaso. Napag-alamang ang parusa sa paglabag sa Bomb Joke Law ay pagkakakulong ng aabot sa 5 taon at multa na hindi higit sa 40,000 pesos. Lagi po natin pinalalanan yung mga kababayan po natin na iwasan po na magbibiro o mga bomb joke na sinasabi natin. Pwede po tayo dito makakuha at makakulong, no? Especially in violation ng ating pong PD number 1727. Ito po yung batas natin na nagpipinalize po sa mga individual o mga tao na magbibiro po ng tinatawag natin na bomba. Iwasan po natin ito para maiwasan din natin po yung abala. Si Police Major Rolando Aranio para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, sa mga dagdag nating balita, yung pagtalakay sa economic amendments at yung pag-review ng ating konstitusyon ay napapanahon na raw ayon ho yan sa ilang political analyst. May panayam ang Bombo Radio Dagupan. Ipinaliwanag ng isang political analyst ang konteksto sa likod ng naging pahayag ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers kaugnay sa pagtalakay sa economic amendments sa susunod na taon at ang pagre-repaso sa mga probisyon ng konstitusyon, kung saan ang layunin ng pahayag na ito ni Barbers ay upang maibenta ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang bansa sa mga dayuhang mamumuhunan na pinaniniwalaang mas magpapabilis umano ng pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Ayon kay Attorney Francis Abril, sa ilalim ng konstitusyon, mayroon umanong 40% hanggang 60% na maximum ang pagpasok ng investments, dahilan kung bakit hindi maitodo ng bansa ang pamumuhunan. Hindi anya kinakailangang madaliin ang usaping ito, kundi ang ipinupunto lamang anya ni Congressman Barbers ay ang pangangailangang pag-usapan ng bagay na ito
dahil lumalago naman ang mga negosyo at dumadami ang mga investors mula sa iba't ibang bansa. Okay? Hindi naman din natin sinasabi na hindi kaya ng Pilipino, pero yung bang i-build lang natin yung knowledge muna bago natin masabi na kaya natin to 100%. Pero at the moment, baka mas makakatulong na meron tayong partnership with some foreign investors, mga eksperto po sa labas, para nang sa gayon ma-assist or matulungan naman nila tayo. Anyway, maglalagay naman po tayo ng mga sufficient controls para hindi nila mabalahura or masira ang pagnenegosyo nila dito sa ating kapuluan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver na kumusta nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Si dating United States President Donald Trump nangunguna pa rin sa survey sa kabila ng pasya ng Colorado Supreme Court na disqualification laban sa kanya. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Nananatiling malakas ang suportang natatanggap ni dating US President Donald Trump sa kabila ng mga isyong kinakaharap nito. Katunayan, ayon kay Bombo International Correspondent Marlon Pecson, lumalabas sa survey na nangunguna pa rin si Trump sa kabila ng desisyon ng Colorado Supreme Court na pagdiskwalipika sa Republican frontrunner. Ito ay kaugnay ng umano'y pag-uudyok nito ng karahasan laban sa pamahalaan dahil sa nangyaring pag-atake ng mga supporters ng dating Pangulo sa US Capitol noong 2021 dahil sa desisyon ng Colorado Supreme Court ay malalagay niya sa mahirap na sitwasyon ng kataas-taasang hukuman ng Amerika, lalo pa tinaasahan na magpapalabas ng kaparehong mga desisyon ng iba pang mga estado. Matatandaan kasi na nakatakdang magsimula ang primary elections sa Enero hanggang Pebrero sa susunod na taon. At kung walaan niya ang pangalan ni Trump sa mga balota sa estado ng Colorado, ay malaking kawalan itong sa dating Pangulo. Kaugnay nito, hinamo naman ng mga taga-suporta ni Trump ang Korte Suprema na hatulan muna ito sa kinakaharap na mga kaso bago patawan ng diskwalifikasyon. Ang sinasabi ng partido ng mga supporter at mga legal luminary, kinakailangan mayroong criminal conviction bago ma-disqualify ang isang tao. Yun ang isang argumento. So far, the Supreme Court ng Colorado has just civilly found him liable. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Yung pamilya nitong Taekwondo gold medalist mula sa Baguio City proud na naabot ng kanilang anak ang 2023 Batang Pinoy at mas malaking laban naman ng kanilang anak ang pinaghahandaan sa susunod na taon. Alamin natin ang iba pang pagbabahagi ng naturang ama ng isang Taekwondo gold medalist sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Ipinagmalaki ng isang ama ang kanyang anak matapos manalo ito ng gintong medalya sa 2023 Batang Pinoy sa Metro Manila. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Lester Mendoza, ama ng Taekwondo gold medalist na si Zaster Kane Mendoza, labis nilang pinaghandaan ang Taekwondo 4th category game na naging daan upang makamit ng kanyang anak ang gintong medalya. Tinalo ni Mendoza ang pambato ng Valenzuela City at Butuan City. Inamin ng ama na nag-aalala siya sa magiging kalagayan ng kanyang anak dahil nakita niya na malalakas ang mga makakalaban nito. Gayunpaman, lubos siyang nagpapasalamat sa Diyos dahil hindi nasugatan ang kanyang anak at nagtagumpay pa ito sa laban. Aniya, ito ang pangalawang pagkakataon na nasungkit ng kanyang anak ang medalya sa Batang Pinoy. Kami as a parents, dahil minsan po tinatamad po siyang mag-training. Minsan po umiiyak din po siya kapag ini-speak ko po siya. Minsan po hindi po siya nakikinig din, matigas po ang ulo. Siyempre sa younger age talagang andyan na po yan. At minsan po kinokontrol po namin siya sa pagkain. Dapat po healthy foods ang kinakain niya. At most of the time po, dinadiet ko rin po siya para ho sa next competition nakaprepare po yung weight niya. Samantala, sinabi naman ng gold medalist na si Zaster Kane Mendoza na ibinigay niya ang lahat ng kanyang lakas sa nasabing kompetisyon. Ibinahagi niya na bago siya sumabak sa laban ay nagsanay siya ng gusto
kasama ang kanyang ama mula Lunes hanggang Sabado ng hapon. Inaalay ko po ito kay Daddy, Mommy, and sa mga kapatid ko. Thank you very much, Daddy and Mommy, sa walang sawang pagsuporta sa akin. Manalo man ako o matalo, lagi pa rin kayo nandyan para suportahan ako. Kahit po minsan matigas ang aking ulo at hindi nakikinig, andyan pa rin po kayo. Mas lalo ko pa pong pagbubutihan sa aking pag-ensayo, mas lalo ko pong ibibigay ang aking 101%. Sa kasalukuyan ay pinaghahandaan ng mag-ama ang pagsabak ng anak sa junior category ng Taekwondo sa susunod na taon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jerwin Aquino para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Mga kabombo at Kister Nation, narito pang Orasya Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at Kister Nation, muli sa atin pong Christmas Countdown. 2 araw na lamang po bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalikan sa tak ng alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco, Hover Antis Maman sa matalagkuan karon nga mga balita, yari anay aton sini nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now. Duha kadlaw na lang kagapaskwa na. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa mga nagapanguna kag dalagkuan karon nga mga balita diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Ang Land Transportation Franchising Regulatory Board gintumod nga mismo ang driver sa bus nga involbado sa trahedya sa Hamtik Antique ang may kapaltahan. Now, rason sa nagluntad sini nga aksidente ang kompanya o ining Valia Car Transit way kuno sang kapabayaan sandigman sa talatapan sang gobyerno. May follow-up report diri si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Nag-agwa diri karon sa investigation sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o Codelce FRB6 nga may kakulangan ang ining driver sa Ceres Bus nga nadisgrasya sa may Hamtik sa may probinsya sa Antique. Ako sa dente nagresulta ini sa masobra 15 ka mga individual ang ginabawian sa kabuhi. Suno kay Attorney Salvador Jun Altura, ang legal counsel diri karon sa LTFRB Regional Office 6. Asanto diri sa submit nga reply reply letter halin sa Valia Car Transit kay ginsyokos ini sila bubutsam.
nagagwa diri nga may kakulangan ang ining series bus driver. Ini based diri sa mga ebidensya nga girin present kag mismo ti ang Balyakar na admission kidman nga may kakulangan ang ilang sining nga driver, no? Una diri ang gin present ebidensya amo ang kuha sa sining nga closed circuit television. Ako sa din mga estimated 1 kilometer antes tabo ang isang aksidente dito sa may Hamtik. Nakita diri nga nagpundo ang ining series bus kag naghuram sang tools, no, kung gamit ang driver bangod may kayuhon sa iya sining preno bumutsam nga nag-drag amo na ang base to sa explanation. Kag sa ikaduha diri nga ebidensya nga mag-present man sila diri karon nga witness halin man mismo sa lugar kung saan inti amo gid siya mismo ang ginhuraman sang tolls, no, sa sining series bus. Kasi bisan siya makapamatuod nga naghambal gid man ang driver sang bus nga may problema o kung nagadrag ang iya sining nga preno, rason nga kinahanglan niya sini ang tools o kung nagamit bumutsam amo na ang nagagawa diri karon sa investigation kag may ara man nga pasahero nga maka-testify man nga may problema gid man antes ang natabo karon niya nga disgrasya. Based diri karon sa gin-submit nga mga dokumento halin sa sining Balyakar transit bumutsam suno kay Attorney Altura antes maghalin ang series bus kay ginpatag sa natungdan nga mismo ang Balyakar transit wine sang kakulangan sa ila siya nga unit. Kung sa diin antes ini sila maghalin sa garahe, so gida-check ina ang ila siya nga salakyan antes paman makahalin. Agod yung pasigurado man ang mga pasahero no nga tiway sang may malain nga tabo abi o kon aksidente tungod gid lamang sa kababayaan man sang sining kompanya. Ang isa pa gid sa gin explicar man sang LTFRB nga ang Balyakar Transit may ara gali ina sila ya protocol nga in case kon magub-an abay sa lakyan like for example sa sining mga series bus nga nagabiyahe kung magub-an sa tunga kadalan, so dapat hindi na pagpadayonon ang biyahe. Kung sa diin papanawagon na dapat ang mga pasahero kag matawag gilayon sa ilang sining nga pusina agod nga marespondihan kag ma-repair kung may ara gid man nga i-repair bumutsam. So mo nang isa pag diri sa gin tumod man nga kakulangan man sa driver nga ti imbes nga panaugo na kuntani ang mga pasahero, so nagpadayon sige hapon sa iya sini nga pag biyahe bumutsam nga kung sa Euronit kung amo nang matabo kung may mga problema sa salakyan, so hindi na dapat pagsigihon. So mo na ang isa sa gin istikadre sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. O galing sa sining mga initial diri karon mo nang nagagawa din sa investigation, hindi pa ba makakonclude diri karon ang LTFRB kung ba na i-revoke o kung cancelar ang prangkisa kasi sa sulod pa ni sa 90 days, no? 90 days pa ni sulat na ton pa ni hasta nga matapos, no? Kasi sige pa ni gyapon ang ila sining pagpatawag sa bahin sang Balyakar Transit hasta kasi kumaubos ang 90 days na makakonclude ang LTFRB kung bala balik na, i-resume na ang prangkisa sining nabilin nga 12 karon ngati naara karon sa idalom sa nga preventive suspension bumutsam. Ari pa nong pagtatag diri ni Attorney Altura sa matukigangutan sa Bumbo Radio. May sa written answer nila makuha naton, mahangpa naton nga there's some sort of an admission nga nag-mechanical trouble to ang bus, especially sa brake system ya, kag ang driver nagmatomato nga kayuhon. In fact, may witness mismo ang Balyakar sa persona sang isa ka single motor or habal-habal driver nga suportado pa man gani sang sang CCTV footage nga siya na ang ginhulaman sang driver sang gamit kagin tulutiltig to ang brake. So why siguro niya makayot ang brake bangod kay ti amo to ang
penultimate cause ang accident, ang brake failure. Pero upod man sa manifestasyon sa Balyakar nga ang ginobra sang driver hindi santo sa ila company policy and procedure. Kay ang base sa ila company procedure nga kung ang salakyan kargado na sang pasahero kag naka-encounter sang mechanical trouble, ang protocol kag ang obligasyon sang driver nga amo nga hindi pagpadayuno ng biyahe, ma-contact insigida sa opisina sang Balyakar. Kay ang Balyakar padalaan niya mekaniko o kon rescue vehicle nga sa amo ni nga sitwasyon wala natabo. Amo ina nga nahambal naton nga there is some kind of admission sa part sang Balyakar nga ang cause ni is ang kausa gid sini ang pag-failure sang brake kag ang pagka ano pagtawag sina pagkalimot sang driver nga magsunod sa policy sang opisina. So kay tiko mo na patay na tong driver, anong natabo si attorney kay amo na ang ginaistoryahan naton sini ang investigasyon sang LTFRB. Ang amo niya investigasyon parte lang ni iya sa prangkisa. No? Why kami iya pangusisa kung anong salabton nila kriminal o kung civil ina sa korte ina iyang madeterminar. So kung sa akon pang bilang abogado nga kung may negligence ang isa ka driver who is an employee of the company, the negligence of the driver is assumed by the company. So sa labton man agyapon sa Balyakar. Oh, sa civil kag sa civil nga aspeto. Pero sa gyapon na 90 days gyapon nila. Oo, ang preventive suspension namon is 90 days. Amo na nga amo to sa umpisa bla gin-explicar naton nga medyo malawig ina kay we will need time to thoroughly examine the situation before coming up with the decision. Kay na-antisipar naton nga ang investigasyon ngayon matupa sa Christmas season kung sa diin damo holidays damo bakasyon. So mo na. So 90 days. May allowance. Na batian si Attorney Salvador John Altura de Ricardo Mucham. All right. So ang klaro sining istorya diri Banwa is that ginatudlo nga ang driver amo ang may kapaltahan kung nga nagluntad ang disgrasya. Bombo Jomar. So amo na ang ugaling ang dire. Problema lang sina dire kay hindi maka pagwaabisang justification or statement ang driver bangod nga patay na siya. Nalakip siya sa 19 nga ginbawian sang kabuhi. Ti amo na bala ang hurubaton nga dead man tells no tale. Why na amo lang na based lang to galing sa sa nakuha nga closed circuit revision sa area nga nakita nga pisarang may problema gin sige gihapon abi sa driver ang iya sini nga biyahe. So at least na mangin mangin pahanumdo man sa iban ang mga series bus kay do sila man ning damo nga biyahe mo bisan dire sa may panay ang ilan sila nga mga unit taman tawagan tayo muna miskis nga naga-involved dire karon sa aksidente bangon nga sa kadamuon man abi sa ilan sila nga mga unit kag maging sort of information kag reminders man sa tanan yung mga driver may mga Otod mo Jomar. Ano natabo siya? Anyway, thank you again na Bomo Jomar Villa. Now, ako interesado gid ako kag siguro basi mahatagan man ta sa kay gayunan sa Balyakar Transit agud ipakita sa aton so
So that in a way nga maplastar taman sa mga pumuluyo, particularmente sa mga commuter nga nagasakay sa bus sa Vallecar Transit or sang Ceres for that matter sa aton sini nga mga kabombo. Paano kamo nagapatigayon sang inyo sini nga maintenance, preventive maintenance, or paano ninyo ginahatagan sang clearance nga this specific unit is roadworthy kag may go signal nga magbiyahe siya? No? Sa aton sini mga kabombo. Siguro, one of these days, tingwaw naton nga makapagkingangot man sa Vallecar Transit, no? Para nga madiscuss ini. Kay, una bes sa aton sini nga mga kabombo, kung may ara sang thorough inspection before nga magbiyahe ang isa ka salakyan, definitely sa aton sini nga mga kabombo, matumod gilayon kung din na ang diferensya. Ti daw budlay madahangpon nga before iya nga magbiyahe ang isa ka bus sa aton sinmatag palamati, dito pa lang iya kag magbatsyag nga may diferensya na gali ang preno as per investigation sa Land Transportation Franchising Regulatory Board. Kag daw kasubong ginasalbar nila sa salabton ang management sining kompanya sa aton sining mga taga palamati. Why man siling naton iya nga gusto naton balis karon nga itudlo naton or ipatuto ta sa Vallecar Transit or sa driver ang kapaltahan, but amo nang senaryo, amo nang statement sang company, sang bus company nga before kuno magwa or before magbiyahe ining bus nga involved sa Hamtik tragedy, ginpasiguro kuno nga roadworthy ini kag nakaagi sa inspection kag wala sa may nakita iya nga diferensya. That is why nga luyag naton mahibaluan kung paano, anong mga steps, anong mga pamaagi sa pag-inspeksyon kag later on makapagwa sang clearance nga ini siya nagagi sa thorough inspection sang amon sin expert mechanic or chief mechanic or whatsoever, kag ini siya ang pwede na iya makabiyahe sa aton sini karon iya matag palamati. Sandig sa aton sini nga pagpanalawsaw kag pagpangusisa man sa aton sini mga kabombo, kag pagpakigistorya sa mga nagbulukay na balang buhok sa bilang mekaniko. Suno sa ilabanwa, kung istorya nato ng maintenance, siling nga, wala sang, or siling nila, kay damo pa naman kutanda mo, wala sang the best kuno nga maintenance or ining one size fits all type nga maintenance sa aton sini nga mga kabombo. Sinya kay damo-damo na mo nga klase sang maintenance. May ara sang ginatawag sini nga preventive maintenance. Ining preventive maintenance, amo ini siyang mga task nga patigayon para iya nga malikawan from the word prevent nga may failure nga magluntad sa isa abi ka salakyan for that matter. Kag ang tinutuyo sini sa nasiling tana, mapaiway ang failure, ma-minimize ang konsekwensya sang failure nga hindi mag-lead sa kamatayon sa madamo nga tawo. Diri man ka gina-assess pananglitan iya ano ka lala ang risgo sang failure kung matabo. So sa preventive maintenance gani hindi ni sila nga pangkabilugan na dayon. May ginatawag pa sila diri iya nga 5 different types of preventive maintenance. May ginatawag sila iya nga time-based maintenance,
failure finding maintenance, condition-based maintenance, predictive maintenance, risk-based maintenance. Kung magambal ikaw nga time-based maintenance sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ini naga-refer sa pag-ilis or pag-renew. Isa mo siyempre bago no? Sa mga parts or oil kag iban pa nga mga components dira sang isa iya ka salakyan agod nga mapabilin ang iya siniya nga maayo nga kondisyon. No? So ang time-based maintenance katulad sa mga change oil, ang islan mo ang gearbox oil, ang brake fluid, regardless sang kondisyon. But silingon iya nga may ara sang ginabasihan, just like sa maintenance sa mga salakyan, no? Nga dapat pagkalabot nimo sini nga 1,500, change oil ka na, ilis dira ang iban sini iya nga mga fluids sa imo sini nga salakyan, no? Every month, 100 hours, 10,000 kilometers, no? May mga parts sila dira sa aton sini nga mga kabumbo nga nagakadapat ilisan para nga mag-increase ang reliability sang roadworthiness sang imo sini nga salakyan sa aton sini nga mga kabumbo. Isa pa gid kasahi isang preventive maintenance, failure finding maintenance. Tini nga sa isang maintenance banwa ang tinutuyo sini, no, nga temprano pa nga ma-detect ang mga failure sa aton sini nga mga kabumbo, no? Katulad sang pressure safety valves, nagkalain mga sini mga kung ano pa dira mga spare parts, ang hindi ba makita sa aton sini nga mata sa paglantaw mo lang sa salakyan or sa simple nga pagbukas sang hood. But siningon sini under normal operation or operating condition sa aton sini mga kabombo, mabalaan mo na nga ang equipment or ang salakyan functional, no? Or basi may ara dira sang way mo lang masiplatan sa aton sini mga kabombo. Ti importante kuno ang pagpatigayon sang failure finding maintenance sa tinutuyo nga ma-prevent ang failure sa aton sini mga kabombo. Tinagakadapat kuno as early as possible ma-detect mo na ini para nga ma-repair gila yon kung ano man tong failure sa aton sini matag palamati kag hindi na magdako pa ang guba or posible magtuga sa mechanical failure sa salakyan sa aton sini mga kabombo. Next among condition-based maintenance. Sandig sa damo-damo sini nga ginpamangkutan naton nga mga expert mechanic sa nasiling ko na sa aton sini mga kabombo, nagbukay lang ang buhok sa pang-mekaniko. No? Hambal nila most failure modes sa aton sini matag palamati. Ang wala nagapabalo sa driver nga maguba siya. Sa aton sini mga kabombo. Pero bilang isa ka driver or bilang isa ka mekaniko, may mga early stage sang failure nga sarang mo na ma-detect sa aton sinimatag palamati sa imo sini nga salakyan. Anong pinaka the best sini nga example sina dira banwa? Ang mga ano kaning term sini lipat ko term sa English, ining gamiton ko na lang ang term sang kilala ko, makabulisit nga tunog. Kung naga-drive ikaw sang salakyan mo, may nagaragong-rong, may nagalinagtik, may daw kasubong mabatian ka metal to metal, nagabungguanay, nagasudsudanay. Amo na inabanwa ang early stage sang failure. So dira pa lang, nagakadapat nga maghimo kada sa nagakaigo siniya, nga mga lihok, agod nga ma-prevent mo na ang further damage
kag hindi iya makatuga sang abiriya sa salakyan or worse sa aton sin makabumbo pagkadisgrasya sang salakyan. Sa aton sin makabumbo. Amo na ganing ginapamangkot naton paano ginsikyar kung amo nang ginahambal sang LTFRB, sandig man iya sa pahayag sang Vallecar Transit nga gina-check nila ang ila sini nga salakyan, tagsa ka mag-trip or agwa kag magbiyahe, paano, no? No, kay do kasubong nag-shortcut kitay kag daw kahapos lang niya ang driver tiya may sala. Kay bangod sa CCTV to nanghulam siya sang nanghulang siya sang amo ni. Kay ginpropalpag lang to kay gasapnot ang preno so on and so forth. No. Sa aton sini makabumbo. No? Kaya nagkakadapat i-lay down naton, i-plaster naton diri banwa. Kung ano gid man bala ang sitwasyon. Paano ginatsekyar? Paano hatagan sang nagakaigo sini ang clearance or whatsoever dira anong ginahimo nila? Another kind of preventive maintenance among predictive maintenance. Sa aton sini nga mga taga Palamati. Ti inang mahambal sini nimo bala nga ang akon sini nga brake pads, duwa na ni katuig mo. So, sunod nga duwa ka simana, upod na ni siya, dapat islan ko na. No? Ano pa gyud? Sa aton sini nga mga kabumbo, do naga-iraw-iraw na akon sini nga nga headlights. Do masapnot na magkambyaw. Sa aton sini mga kabumbo. Magluwas sila dira ti inang mga parts ng salakyan bala nga ang iya sini nga lifespan ang sarang nimo sini iya nga ma-detect kung saan pa iya ang hambalo naton ang igadugay ni just like sang Roida, no? Bakal ka Roida after 2 to 3 years. Depende sa gamit, depende sa klase, sa brand. Ti makambaka ining Roida ko kay medyo blue bar lang ni, mga blue bar, blue barato, no? Ti laban-laban sini mga duwala ni katuig kung adlaw-adlaw ko ni ginagamit. Sa aton sini matag Palamati. Ti mga kasubong sinabanwa, gina-check man ayahan ina. Isa pa gid among risk-based maintenance. Ti sandig naman iya sa mga mekaniko sa aton sini nga mga kabumbo, no? Amo ni ang pag-assess nimo nga kung ang salakyan may ara sa nga diferensya, panugutan na pabla nga makagwa ini. Mamba sinadra, makalapot pa maniguro sa mo sining lugar, Ti silang hinahinay lang. Sa aton sini mga kabumbo. Inaiya sa overview, sa risk-based maintenance. Ang risk-based maintenance ni sa aton sini mga kabumbo, essential ini sa preventive maintenance. Now, kay ti diri banwa ginahimo nga kung ano ka frequent, ano ka sami mo gina-checkar, gina-assess, gina-inspect, gina-test. Ang imo sini nga salakyan kung bala may ara siya sang matuga sini nga risgo sa aton sini mga kabumbo. No? Tigaling iti iniya mga katulad sang mga linya abi sang mga pipes na dirati, ang exhaust or mga valves
sang salakyan. No? So muna, sa aton sini nga mga kabumbo, gusto naton may baluan kung paano ang ginatawag sini nga na-inspect sang company ko no before magwa or before magbiyahe ang ila sining nga bus kag ara karon niya sa abaga sang patay na nga driver ginapato ang kakulangan or diferensya or kapaltahan rason nga nagluntad ining nasambit karon nga disgrasya. Amo mala naluyag naton may baluan na paano gina-assess ang Balyacar Transit ang ilang sining mga bus sa tagsa ka matagadlaw, ano ginaisa-isa, nagagi sa maintenance or different kind of preventive maintenance to make sure no sa aton sini mga kabumbo nga safe ang ilang sini masalakyan. Kay ti isa kada bus pila ang kargaw? 20, 25, 30, tiyamakon nyo na. Could you imagine sa aton sini nga mga kabumbo nga kung magtinamad dira o kung patuyang lang abi nga mambasa nagalibot pa man ang guma. Nagalibot pa man ang guma, hindi man flat at sige, okay na biyahe na to. Larga. Dapat pinsaron man. Hindi lang sang Balyacar Transit kundi sa iban siniya nga mga public utility vehicle. Nga hindi lang 1, 2, 3, 4, 5, kundi 20, 25, 30 or maybe 40 ang kabuhi nga yara sa inyo siniya nga katungdanan nga nagasakay, nagabayad man sa insakto para nga makalabot sa ila sini nga destinasyon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Balang ko masakit iyas pamilya sa driver nga ti hambalan ka lang nga na-inspect man ang bus, ti ang driver ang may salabton rin, may kapaltahan kay may mga witness kita nga naghambal nga nanghulam siya sang tools or whatsoever. Kaya mo na gani, balik naman kita sa punto nga kung nag-agi sa insakto sini nga preventive maintenance, hindi kita iya magpati nga dito pa lang kag mabatsyag no? Ang salakyan kay kung na-inspection husto sang kung sino man ang in-charge nila sa inspection before pa man nga mag-trip ang isa ka bus, ako yan nagapati nga ma-detect na ina kung ano man ang possible nga mangin diferensya. 31 minutos na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kang impormasyon sa bumbuhanay sa udto. Revenue sa Local Economic Enterprise Office naglabot sa 69 milyones pesos. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor. Ang selebrasyon sang Paskwa, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Diyos. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Paskwa kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Paskwa kag mainuswagon nga bag-ong tuig. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 17 to 23, 2023. Sa sininga weekend, dala ang inyo bugos nga pamilya sa Plazuela de Iloilo para sa pre-Christmas Day treat. Kag samtang naga-enjoy kamo sa inyo nga dinner, si Mr. Totong Villaruz ang bahala sa paglingaw sa inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa concert at the plaza. Especially for you, sa Disyembre 23, Sabado, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 24, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Sa Disyembre 25, Lunes, imbitado ang tanan nga magselebrar sang pagkabunag sang aton mahal nga manunubos pinaagi sa pagparticipate sa Holy Mass sa sinaangadlaw sa La Tolda. Magasugod alas 5 sang hapon. Sa tion sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang iya pagkabunag ang magahatag sa aton sang renewed strength to face all our problems in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM. Ang Pasko tion sang kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Anay sa Udto sa DUFM, Bombo Radyo Iloilo. Revenues ang Local Economic Enterprise Office naglabot sa 79 na milyon pesos. Ang pagkadedikado kuno sang mga personel sa trabaho mo nang ginatudlo nga rason. Check nato ng follow-up report ni Bombo Angel Tan. Lakip na sinadri 21 ka mga barangay sa Iloilo Province wala pa madeklarar nga drug-free suno sa Iloilo Police Provincial Office.
Kag try ta karon kumakaingagaw pa ining Regional Civil Service or Regional Civil Security Unit kag subong man Arevalo PNP nakakumpiskar sang masobra 55,000 ka balor sa illegal nga firecrackers. Standby oras naton sa Bombo Radyo Iloilo, 43 minutos na ang nakaligad sa takna sining alauna diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Bombo Cham naglabot na sa 79 million pesos ang income ng Local Economic Enterprise Office. Humalingkid lamang sa January to November 2023. Sa interview din sa Bombo Radio kay Miss Maricel Mabacquiao, head sang Local Economic Enterprise Office, iyang pahayag nga dako diri Bombo Cham ang contribution sang Iloilo Terminal Market, Haro Big Market, Arevalo Market, kag ang slaughterhouse sa kadalagan sa nasambit man abing opisina. Suno kini sa Bacquiao kalabanan diri Bombo Cham, maayo nga suktanay sang rentals and market fees ang nakabulig, plus pagid diri ang income around 400,000 pesos monthly ini siya sa pay parking. Kag ang kuan lang di Bombo Cham sa may pay parking iya, mga old roads lang ini, wala pa diri ni include ang mga pay parking areas naging amendment sa ordinansa sang Iloilo City. Di natudlo man diri nga rason sa kadalagan according kay Ma'am Maricel Mabacquiao ang maayo nga mga personal Bombo Cham, dedikasyon sa obra, monitoring kag mismo ang mga vendors nga tinalabot nila ang amo sini nga o kung nalampasan nila ang ginahandom nila like around 76 million ng Bombo Cham ang ilang target. Pero as of November pa lang, January to November nga monitoring, 79 million pesos sa ini Bombo Cham. Ginadugang diri sa natunggan niya siya mismo, ginakalipay giniya ang nalabot sang iyo opisina kag nagapasalamat din siya sa Local Economic Enterprise Office at the same time sa mga vendors nga ti ginalantaw by next year mas madamo pagid ang mga challenges nga posible nila pangatubangon, pero sa gihapon dapat magbinuligay gid lamang para malampasan man kung ano sini ang mga problema nga masulapo sang opisina o kun sang Local Economic Enterprise Office Bombo Cham. Pamatian ta bala ang kabahin sa nga pagpahayag ni Miss Maricel Mabacquiao sang aton na interview. Well, as of November 30, 2023, no, naka 79 million na kita, which is na-surpass na namon ang among target na 76 million for the whole year. Ang may dako ng contribution sa local economic, ang Iloilo Terminal Market, ang slaughterhouse, ang Haro Big, ang aton nga Arevalo. May ibang nga markets na medyo nagnubo-nubo pero hindi man tamaan kanubo. Na-surpass pa namon, although ang electricity naton dalaman na siya sa budget naton. Nagnubo ang electricity pero nalabot man namon gyapon ang target namon pag-abot sa rentals sang aton nga mga stalls, temporary stalls, sa aton nga mga market fees. So dira amo nang ka-contribute mga cash tickets, mga arkabala nagasulod sa aton merkado. Kag sa pay parking naton wala kami naganubo in a month, average namon is 400,000. Average lang na. Yes, kung sumahon na ang aton nga budget is individual may 7 public markets kita and slaughterhouse, so kanya-kanya target. So gina-sum up lang natin na with the whole year we have 76 million pero as of November naka 79 million na kami. So nakita natin sa kada market nasukot din natin ang mga sulokton natin, especially ang atos ng mga cash ticket, mga kasulot kit. So na-monitor it. So amo na siyang factors nga nalabot man naman amon mga targets. Ngayon lang ta nga nubo ay tungod may mga holidays kita. Then Saturday, Sunday wala kita. Then subong makita natin may mga kalsada nga ginakayo. So may ara dira naapektuhan man. But kung i-total natin, wala kami ganubo sa 400,000. Okay. Ma'am, nadugang na dira ang mga additional nga mga pay parking areas recently nga tong dugin ads sang city government? Wala pa. Sa daan man gyapon na nga mga streets ang ginasakop naton. Ang mga bag-o, mga next year pa na. Okay. Ma'am Maricel, with this one, ma'am, ano nga mga factors ang nakabulig sa Local Economic Enterprise Office para mangin maayo ang dalagan, maayo ang pag-organize, at the same time nga ti amuning maayo nga resulta
sang inyong obra, Ma'am Maricel? Of course, number one ang tao, personnel. May factors, number one din na ang personnel. May mga marketing charge kita dira nga nag-aobra siya kami as teamwork. So, gina-delegate mo ang trabaho sa mga marketing charge which is mga efficient and also ang contribute pagit ang mga tao sa dalom. So, number one din ang personnel. Dayon ang dedication sa trabaho, efficiency na ara na nagasulod na ta. Tapos of course, ang factors pagit is may monitoring ka dapat nga gina-monitor mo git ang tanan na merkado, ang tao, ang tanan na trabaho. So then after that may evaluation. So that's why nga every week, every month dapat may meeting git sa mga tao nato ng mga personnel. Of course, syempre malipay git ang tanan, malipay git kay the LEEO. We have a separate budget. So ang tanan naman expenses ara man da. So malipay kit kay nag-income ang local economic. And also the factor is also yung amon ng mga constituent, mga vendors namon. First of all, kapasalamat kita ko sa personnel na nagkakompose ng LEEO. And of course, sa ato ng mga vendors nga padayon sa pag-cooperate, pag-coordinate sa ato nga opisina. And madamo pa nga mga challenges na tubangon for the next year. But nagkapati man ako nga makasurpass kita sa mga challenges basta nagabuligay lang kita. And we hope na next year ma-in place naman natin ang atong mga vendors kung mahuman ang atong mga merkado. And nawagan lang kami nga cooperation lang git. Kag-open git ang LEEO kung ano man ang ilang mga gusto ipalabot sa opisina and mabuliligay na kami. Bombo Cham, nabatian sa mga kabombo naton si Miss Maricel Mabacquiao sa Local Economic Enterprise Office. All right, so makita naton nga may improvement gid man kay previously do ang income sang mga public markets naton na Bombo Angel do mo ning isa sa mga dako man nga kontrobersiya karon iya sa nga nagtayog sa city government but sa karon do medyo nakabawi-bawi Mayo ang ila siniyang revenue or naglabot na sa 7 million ang natipon siniyang revenue sang local economic enterprise office sa tuig ano ini Gel between last quarter sa 2022 to 2023 or sa subong lang yang tuig ni 2023 lang. January 2023 yun lamang ini Bombo Cham, tugtog November 2023. So it means ang December nga ni do gina-accumulate pa kag subong gid ini ang mas madamo nga ginalantaw nga income man abi sang mga vendor sa mga kabombo naton. So it means balantayan Bombo Cham o mga pilagid man ni kamilyones ang income sang Local Economic Enterprise Office si balantayan ini Bombo Cham kunti dako gid man epekto nga maayo ang monitoring kag sa gihapon ang pay parking bala Bombo Cham 400,000 monthly ang average sang naa ang income sang Local Economic Enterprise Office sa ining pay parking kag dako man diri ang hambal naton do epekto Bombo Cham sa city government. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa the number one and most trusted regional network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kina Bombo Angel Tan. Next report, 21 ka mga barangay sa Iloilo Province. Wala pa madeklarar nga drug-free suno sa Iloilo Police Provincial Office. Di kon lang taon naton sa aton sini nga mga kabombo 42 malamo ay hindi 42 no 42 ka mga kabanuanan but madamo no ang mga kabarangayan sa bunggo sini nga probinsya sang Iloilo. So may 21 ka mga barangays pa nga wala madeklarar as drug free. But silingon may presensya pa sang mga drugista dira kag drugs sa 21 sini ka mga barangay. Check ta si Bombo Gladwin Gusilo Glad sa report please come in. Bombo Champ, iara pa sang 21 ka mga barangay ang wala pag declare nga drug-free sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Ti Bombo Champ ini basiman sa datos sang Iloilo Provincial Police Office. Ti ang panuwasang uton lang Bombo Champ ang may pinakadamo diri. Siyam diri ang may drug operation nga nasambit nga barangay. Ti
sa tig-3 naman sa Banuasang Istansya kag Tigbawan. Tig-1 naman sa may Banuasang Balasan sa San Enrique kag sa Banuasang Sara. Tigipasiguro man sang Iloilo Police Provincial Office nga mas masangkad nga anti-drug operation batok sa mga barangay official nga involved sa illegal nga droga. Sa interview sa Radyo kay Police Colonel Ronaldo Palomo, ang direktor sang Iloilo Police Provincial Office, iyagin payag nga magkasunod nga operasyon man ang natikma sa Banuasang Haliway kag sa Banuasang Istansya ang resulta sa pagpasangkad sa nga kampanya kag monitoring batok sa illegal nga droga ang kabahin sang bando. Nya tigimpayag man ni Palomo Bopochamp nga may pila or miara sa mga elected nga barangay official nga involved sa illegal nga droga nga padayon nga ginamonitor kag ginavalidate apang hindi pa mahambal sang opisyal kung ano ini kadamo. Nagapanguna ang Banuasang Uton na Bopochamp sa probinsya sang Iloilo nga may pinakadamo nga barangay nga wala pa na-clear sa illegal nga droga. Tisuno pa kay Palomo Bopochamp ang mga barangay nga wala pa na klaro sa illegal nga droga ang may presensya sa mga drug surrenderers nga nagapositibo sa drug test. Ang ini nga mga surrenderers nga nagapaidalo man sa mga drug rehabilitation. Ti samtang ginapayag man ni Palomo Bopochamp nga kontento ini sigapon sa performance man sang Ilonggo Cup sa kampanya batok sa illegal nga droga. Ti ginakasubo man niya nga may mga barangay officials nga nadakpan nga nagaduso sa illegal nga droga nagikan sa nagakalain-lain nga banwa sa probinsya sang Iloilo. Yari bala pamantya naton si Police Colonel Ronaldo Palomo, ang direktor sang Iloilo Police Provincial Office sa aton interview. Sa bilog na probinsya sang Iloilo, no, may aratang 21 barangays nga still uncleared, no. Out of the 1,721 barangays naton, no 21 sini ang hindi pa naton cleared. Sa 21 uncleared barangays naton, siyam dira halin sa Uton, no, may ara kitang 3 sa Istansya, 3 sa Tigbawan, dara sina mga tagag, isa sa barangay, isa sa isa sa Balasan, isa sa San Enrique, isa man sa Sara. Sir, na-mention mo gina, sir, sa Banuasang Uton ang pinakamadamo. Sir, miara kita, sir, nga organized nga grupo diri sa probinsya sang Iloilo, sir, nga nagaduso man sa illegal nga droga. No, there is no organized drug group in the province of Iloilo. No? Pag maghambal kita being organized drug group, gina-declared not only by one entity or the PN or the provincial office lang. May ara inang committee nga na-declared sina, no, nga may ara nga drug group. As of now, ang probinsya sang Iloilo wala sang drug group. Ang Uton having 9 barangays remaining uncleared. This because nga sa ilang mga person nga mga subjects nga nag-surrender. Okay. During the conduct of the drug test, may nag-positive, and that is why nga ining mga ibang barangay hindi pa sila pwede makita. Sir, kamusta, sir, ang pakig-away man naton, sir, sa illegal nga droga diri sa probinsya sa Haniway, sir? Dalag ko, no, ang recoveries man, sir, 40.8 million. Amo na, sir, ang sa history man, amo na ang pinakadako diri, sir, nga nakuha sa probinsya sang Iloilo, sir. Yes, bilog nga probinsya, no, ang pinakadako nga recovery sang mga alternatiba nato, no? Ako ang sa Banuasang Haniway. Sa isa ka adlaw lang naka-recover man kita sa Banuasang Saraga, more or less mga 400,000 pesos worth of shabuman. Hindi nagpakita nga ang aton mga operatiba kag mga hepe sa mga kabanuanan, no, very eager gid sa pagtapna sa illegal nga droga sa aton nga probinsya. Pag nagapakita man nga timely kag well coordinated with other law enforcement agencies ang drug operations naton, that resulted to the bigger confiscation. Kay kung nakita nimo sa 600 worth sang shabu nga to, mga 6 kilos na worth of kilos ang shabu, kung makita mo nga hindi ini timely ang pag-operate sa aton mga operatiba, nagkadto na ini sa mga resellers nila, no? We are very glad and we are commending our mga operatiba nga na monitor gid ang pagsulod sa illegal nga droga sa probinsya sang Iloilo.
Sir, may posibilidad ini nga ang 40.8 million no nga nakuha sa Haniway nga paggagamiton ini for next year nga or ginatigana ini sa holiday season man kag sa palabuton nga next year nga bagong tuig, sir? Ang isa na no, paupo na di ina ang supply nga na sa holiday naton sa Christmas kag sa New Year naton, ano, I do believe nga inang items nga na that is good for Christmas and New Year. So ang kalabanan sini sir halin pa ang source sa sini sir sa Muntinlupa, sir, sa Manila, sir? As usual, no, ang transaction ara sa sulod sa Muntinlupa kagang mga walang nila, no, mga naga-deliver na amon mga tao nila diri amon naga kuan sa aton nga probinsya. Kag makita man nato, no, mga before nga mga naga-transaction ni ang mga nahalin man sa Muntinlupa, no, amo ni mga Muntinlupa group nga naga-operate, no, amo ni siya nagapadala diri sa aton nga probinsya as one of the source. Ato nabatian si Police Colonel Ronaldo Palomo, ang direktor sang Iloilo Police Provincial Office. Bobo Champ, nagalao naman Bobo Champ ang IPPO nga ideklarar nga drug cleared bala ang nasambit man nga 21 ka barangay sa probinsya sang Iloilo sa masunod na tuig. Ginapanaaw man ni Palomo nga isa ka rason ang kung nga ang nagadata ang kaso sang illegal nga droga sa probinsya sang Iloilo. Bobo Champ, amo hindi aktibo man ang Barangay Anti-Drug Abuse Council. Kaya amo na ang ginapananaw man nga rason nga ang balik ang ini nga kaso sang illegal nga droga diri sa probinsya sang Iloilo, Bobo Champ. All right. Ini si Bombo Glangosilo para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo sa imo sini iyang follow-up report. Galibog ulutang ang transaksyon dito na human sa Muntinlupa, no, sa New Bilibid Prison. Ti General Katapang, sir, basi kon ididon mo man nga pag-imbestigar ni katulad sa maidid mo nga pag-imbestigar bla sa kung ano sini iya nga mga allegedly kalokohan nga ginhimo ni Bantag, no, sa aton sini nga kabombo kabay pa nga madiskubrihan mo kung sino na daang utok-utok kin sang transaksyonan sa illegal drugs nga kalabot na diriya sa syudad kag probinsya man sa nga Iloilo. Just like sa katutom kag pag-idid mo sa pagpangusisa sa ginpakotkot to nga himuon kung tani nga diving area ni General Bantag sa may New Bilbid Prison. Now, sa mga ginpangtago ito nga ginasagod nga mga kabayo, mga inugbulang nga manok. Amo man tani ni kaidid, no? Ang pagpanghusisa dito iyas babaw sa kay General Katapang sa kunanong plastada kag I do believe hindi lang iya kay ang transaksyon nga nagakahuman sa New Bilibid Prison ang particularmente or dire lang giniya specifically sa syudad ka probinsya sa Iloilo, no? May ara man sa iban sini nga mga lugar guro ti basi kon mausisa na to sang Abucor director ta sa aton sini nga mga kabumbo o kung anong sistema kiti do ining mga deprived of liberty sini nga mga inmate dira ti why man sila ginapanugutan nga mag-unay gid ka maggamit sa ila sini nga mga cellphone o kung anong sini nga mga saisang komunikasyon sa aton sini karon niya mga kabombo kay ginabawalan isla mo sa aton sini mga kuturan inong sistema man nga kung may dalagko gani nga makumpiskar nga illegal nga droga diri sa bahin sa nga probinsya sa Iloilo or even sa syudad sa Iloilo, iginatudlo dito kuno na human ang transaksyon sa Muntinlupa, no, sa New Bilibid Prison. Oo, ti ara na ginagani sa sulod sa prisuan paano nga nakatigayon pa sila nga makatransaksyon. Standby sa kay Bombo Hana Andasa kay mayara sang masobra 55,000 kabalor. 55,000 pesos kabalor sang illegal nga palupok ang nakumpiskar ang Regional Civil Security Unit kag Arevalo PNP sa ginkasaman siniyang operasyon sa aton sini mga kabumbok iti ining mga smuggled ining mga ginakabig illegal nga mga firecrackers
amo ni ang may mataas nga risgo nga imbis kalipay ang aton maangkon sini iyang pagsugalaw naton sa Paskwa kag bagong tuig, tibasi kung kasakit kag kasubo ang matugas ni saton. Bumbuhana sa report, please kami. Naglabot sa 55,000 pesos ang estimated nga balor sang firecrackers, raw materials ug equipments nga ginagamit sa pag-obra sang mga palupok. Ini na kumpiska matapos nagkandag sang inspection ang Regional Civil Security Unit Region 6 kaga Arevalo Police Station. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Marvin Laranio, hepe sang Arevalo Police Station, iya ginpahayag nga nahamtang sa idalom sang Taytay ang ila ginamanufacturan. Kag sa ila pag-abot didto, wala sang may nagaako kung sino ang nagapanag-iya Bombo Cham. Ang lugar daw hindi mo maisip nga may nag-obra didto kay sa idalom ka Taytay kag ginhimo-imuan lang nila ini sang kamalig. Suno man kay Laranio, ginaimbestigahan pa kung diin nila ginaduso o kung ginabaligya ang ining mga nahuman na nga mga firecrackers kag kung sino gid ang nagapanag-iya sini. Dugang Manila Police Captain Laranio, 40 plus and counting na ang lisensyado, kag napasugtan nga magbaligya sa mga palupok sa area sa nga Arevalo. Apang hindi pa matumbok kung pila pa ang nabilin nga nagabaligya sa nga hindi lisensyado Bombo Cham. Nagpanawagan man ang Regional Civil Security Unit Region 6 kag Arevalo PNP sa mga manugbakal nga sa authorized buying and selling gid lamang sila magpadulong kag amuin na dira sa may C1 Road sa may barangay San Jose Arevalo. Kaga syempre may pipila man iya ka mga tiyanggi bala nga naga-retail kag nga bilog-bilog sa mga palupok ginpaandaman man sila kay gilayon ini nga kumpiskaron kag i-turn over sa may Regional Civil Security Unit Region 6. Nyari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Captain Marvin Laranio para sa dugang nga impormasyon. Ang aton estimated total nga na-confiscate is assorted ini siya bumbuhana which is composed of raw materials nga ginabuhat nga mga firecrackers ug pyrotechnics at the same time may nakakuha man kita sang mga finished products na nila and mga equipments nga ginagamit sa pagbuhat mga almost 55,000 ini siya as estimated by our RCSU sa Region 6. Oo. Dira ayon nato na nadiskubrihan sa may idalom sang Taytay sa may C1 Road. Actually sa unhan man lang na sa mga displayhan naton sa Subong sa dalom sang Taytay ginada. Ang pila balay ni sila ma'am ang kumpiskahan ma'am? Actually ang isa lang ini ka area ang aton nga na inspection kaga na kumpiskahan kay tungod nga kung isipon mo ang lugar nga ina is do hindi gid ma-imagine nga maistaran sang tawo so didto nila na naisipan nga mag-manufacture sa idalom sang Taytay kag ginbuhat-buhatan nila sang tulo ka malig. So pag abot naton sa area wala sing tag-iya or wala sing may nag-ako nga iya adtong shanty nga ginahamtang dito at the same time ang mga nakita naton nga mga raw materials kag mga finished products na. Ining mga raw materials ma'am composed diba ang himo ng firecrackers. So kamusta ma'am ang investigasyon ma'am, may posibilidad balayan kung di nila ini ginaduso ma'am? Actually amo pa na ang aton nga hibaluon most probably diri man na sa palibot naton ang nabaligya pero wala gid sing may nag-ako kag wala didto ang hambal nga may nag-claim wala kag at the same time ang pag-inventory naton sang aton nga mga confiscated materials didto ara man ang presensya sang barangay Kagawad sang San Jose. So amo pa na ang aton nga pagahibaluon kung kay sino gid adto nga mga unit or lugar kung sino ka panag-iya adto. So as of now bala ma'am may pestuhan o kung maisip bala kung pila ka pesto dira ang nagabaligya sang firecracker sa may area man sang Arevalo? Yes, bumbuhana. So almost mga 40 and counting pa kita estimate bumbuhana kay tungod
sige po ang construct ng aton ng mga pumuluyo dito sa may Swan Road. Accordingly sa RCSU sa pakipakangot na no kasi upod man kita sa team sang pag-confiscate. May nag-apply sa gid ila gaya dalagas apply for permit para nga magbaligya dira sa aton areas. So kay kung nga tulong pa ang New Year, Christmas o New Year, may nagadugang pa Bombohana. So all in all, ma'am, 40 plus pa lang ang may mga permits inaya, ma'am, pero ang mga wala sang permits daw hindi pa maano kung pipila gid man. Yes, no, hindi pa natin ma-determine. That's why nga sa sini nga mga inadlaw, no, mag-expect pagid kita sa mga inspection nga ipa-conduct naton kay tungod nga ini nga pagnegosyo dapat magkuha gid sila sang permit sa Han? Nabatian ang pahayag ni Police Captain Marvin Laranio, ang hepe sa Arevalo Police Station ng Bombo Chong. So raw materials pa lamang ini. Oo, Bombo Chong. Silingon na galamiton para nga maghimo sang palupok o galing kiti. Amo na, gin konfiskar sang RCSU or sang Regional Civil Security Unit 6 kag Arevalo PNP kay man wala iya sang ginatagan sang permit nga mag-manufacture kunti magbaligya lamang or mag-retail o resell sang palupok diri iya sa syudad sa Iloilo. Yes, Bombo Cham. May mga raw materials pero may ara man nga pipila ka nahimo na balaok ko na finished product Manila, Bombo Cham. Alright, sige. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid Bombo Hanajoy Andasa sa imo sini nga follow-up report. Timas mayo pa nga temprano na tukibanan ni sang RCSU kag sang Arevalo PNP kag sa nakit-an sang team. Do ay sila nag-expectar nga may tawo kuno dito nga naga-star pa. Ano sa kilid sang taytay ni kuno. Kaya mo gimana basta illegal ang ginahimo ginatago gid halos wala nga hindi makita sang kadaman kay bangod man nga kung makita for sure ma-report ginigilayon sa aton sa mga kapulisan pero basi bala kun ini bilin-bilin na lang kag nakatigayon na sila nga makabaligyaaw sa mga braligyaan sa palibot diri sa syudad sa Iloilo pero ang nakakuha sa permit do 44 pa lang no? As per records ng Arevalo PNP sandigman sa Regional Civil Service or Civil Security Unit nga sarang or ginapanong may permit nga makabaligya sa firecrackers diri iya sa syudad sa Iloilo. 10 minutos na nakaligad sa takna sininga las 2 lapaw nagkikita sa latin diri man sa aton sininga pagpangalaga iban sininga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa iban Cinema News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Grand Draw karon alas 3 bantaya magtutukid diri sa Bombo Radio Iloilo sa Grand Draw sa 1 to Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM 1 milyon aton sininga grand prize. Sinayhan ang masunod sining mangin katapo sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Mabala naton ina karon. Isbomot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 17 to 23, 2023. Sa sininga weekend, dala ang inyo bugos nga pamilya sa Plazuela de Iloilo para sa pre-Christmas Day treat. Kag samta naga-enjoy kamo sa inyo nga dinner. Si Mr. Totong Villaruz ang bahala sa paglingaw sa inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa concert at the plaza. Especially for you sa Disyembre 23, Sabado, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 24, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghiwaton sa Latolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Sa Disyembre 25, Lunes, imbitado ang tanan nga magselebrar sang pagkabunag sang aton mahal nga manunubos pinaagi sa pagparticipate sa Holy Mass sa sinaang adlaw sa Latolda, magasugod alas 5 sang hapon. Sa tion sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang iya pagkabunag ang magahatag sa aton sang renewed strength to face all our problems in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo! Nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio!
Bombo! Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, kids, sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome back dito sa Kahapon Lamang program. It's a beautiful Saturday. First, let me say thank you sa kay Bombo Marisol Binias for taking care of the program yesterday. Ari na kita mga kabombo, it's a very beautiful Saturday afternoon and ari naman diri ang aton nga winner. Pag-iistoryahon naton siya sa diligid lamang madugay. For the meantime, check naton sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga bombo, dalawang tulog na lang. 2 days to go. Pasko na. Ready na ba tayo dyan? Kumusta ang stock na dira sa mga ingredients? I hope hindi ka mo mag-panic buying. Last minute, kapag pangita, sang kulang sa inyong ingredients, kay grabe, traffic subong. So I hope na kompleto nyo na ina. But anyway, kulang man o kung sobra ang ingredients, tuloy pa rin ang Pasko. Again, good afternoon, kids, sa inyo. I am Tita Regine. Welcome back sa Kahapon Lamang program. I hope, bago magpasko, mapadala nyo na diri ang inyong makasaysayan. Who knows, makahingagaw ka mo. Basikin mo ang aton nga mangin last interview for the year 2023. Mangin winner ka mo diri sa Kahapon Lamang program. So, check nyo na dira ang inyong mga stories. If tapos na, pwede na nga mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na nga ito nabahanon para sa inyo. Stand by sa mga letter senders natin for this week. We are going to announce our new winner this week after sa aton nga pag-interview sa kay Mainan Tuson sang Pasig. For the meantime, here's J.R. Oclarit with a song, Ngano, Mayong Hapon. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maskin sakitan lang ko. Akong ampingan ang atong handumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako.
maski sa lahat lang ko. Abi na ko gugma ang mulabaw, gugma lang o wa nailain. Apanwa mo kini ibalo ka, tulo na sakitan lang ko. Oh, kung nasakitan ka pa, please, dawata na lang. Nga no, para sa inyo, mga kabombo, from JRO Claret again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Let's go straight sa pag-interview diri sa ating winner, si Mainan Tuson sang Pasig. Kag-ari na gid siya. Good afternoon gid sa imo, Mainan Tuson. Good afternoon man tita sa staff sang Bombo Radio. Kag sa nagapamati, mayad nga hapon kag advance Merry Christmas to everyone. Pila ka bilog imo kabataan? Anong tita? Pila ang imo edad sa naman na ikaw? 21 tita Regine. Anong istorya sa likod sang imo nga pagpamana? Ang pagpamana ko to tita kay ginano ako sang ginikanan ko tita. Mamana do lang ko tita kay nag-eskwela ko tani tita mo, tapos nagpuli ko tita, may nangaluyag sa akon. Ti ginagad na ko bla tita nga magdisko. Pagkamaan ni tatay tita nakigsanda ka nakon. Nga nagupod ka sa iya magdisco? Oo tita. Okay, tapos? Gusto mo to pagkamaan da tita, nagpangakig sandahang ambal nanda tita. Mamana do lang. Disco gid lang, pabanaan ron timo dayon? O, Basi more than disco ginimo nyo? Hindi tita, nagdisco lang gid. Okay. Before ka mo nagdisco, nagpangaliyag siya? Oo tita. Ginsabat mo siya? Wala pa tita. So hindi mo siya nobyo? Hindi. Okay. So nag-upod ka lang sa iya para nga magdisco? Oo. Sa naman-an, sa ginikanan mo na akig, ang gusto nila magpamana ka na? Oo tita. Ginpati mo sila? O tita nagginpati ko sanda tita, syempre nadlo ko kananda tita, ginpati ko sanda tita Reg. Kung hindi mo sila pagpatihon, anong ilahimoon sa imuhaw? Di kay palangga ko sanda tita mo, hindi mo ko gusto nga masakitan sanda gala. Ti ining lalaki palangga mo man? Daw sadto tita daw yun, ano man tita kay siling ko gusto ko tani tita makatapos. Oo, kay ginapa-eskwela ka sa imo nga mga amo. Oo tita. So, bangod sang kakulba mo sa imo mga ginikanan, nagpasugot ka nga magpamana na lang? Oo tita. So, nagpamana ka sa iya, hindi mo siya nobyo? Hindi. Ano ni siya? Una ni siya nga nagpangaluyag sa imo? First nga nagpangaluyag sa imo, hindi man? Damo man tita, kay giskila man ko tita mo. I see. Beautiful. Ikaw siguro, sang kapanahunan mo. Di ka nung sa imo pag-eskwela, kaya di ba nag-4th year ka na tani high school to, no? Oo, tita. Okay. Tiyano nga ba sa imo nga amo? Nagbakasyon ka lang, kay ma-disco ka lang, pagbalik mo, mamana ron ti mo? Nakibot sanda tita eh. Nakibot nga nagambal ko tita nga mapakasal ako doon. Pila ka mo ka mag-utod, how? Ang pito tita Reg. Ikapila ikaw? Ikalima tita. Di mo ginaya si nanay si tatay niyo? Ang but kay siguro tita ang mga sanguna nga mga tigulang ang mga sanda tita mo. So ang mga kauturan mo gin pang duso man na nila nga magpalamana na lang. Magpalangasawa na lang. Daway man tita kay ang iba kong auto daw ano man sanda tita daw mo naglisensya sanda lang ang mga asawa sanda tita Reg. So ikaw lang gid ya? Oo tita. So that means ikaw lang gid ang pinakamasunurin sa inyo nga mga magululutod. Oo tita, ginasunod ko lang ginikanan ko tita. Isa ikaw sa mga nagabulig sa mga ginikanan niyo? Oo tita Reg. I see.
So basi natakaanan sila sa imo, no? That's why nga sige na, pamana ka na lang to. Bisan ka panguliyag pala na, pamana ka na lang to. Joke lang. Sino nagpatigayon sa inyo kasal? Ang amon man mga ginikanan, tita, ang ginikanan kalalaki, kag ang ginikanan ko tita, kag ang mga katiyuan na tita Reg. So ginhit so man sang maayo. Oo. Hindi ka mo kasal sa simbahan? Oo, tita, simbahan. Mayo gid kay sa simbahan ka mo kasal. Ano mo ni kalawig na nga kilala ang ginpamana mo? Siguro tita, kay balan mo tita, may relative, taga-uton di sila tita mo, ang nanay na taga-Pasi man tita. Okay. Ang tatay na sa uton, tigong baga, sa uton lasanda tita, nag-star. May relatives man tita, dito sanda sa Pasi, tikay suno kay may disco, nagkanto man sa tita. Okay. So dugay na ka mo nga magkilalahay? Daw siguro dugay naman tita, siguro mga 2 years or 3 years tita, nga nagkita na lang kami. Nagkita ay lang, hindi mo ka mo frequent Hindi, ka tita Reg. Okay. So, Hindi. be honest. Saan pamana mo siya? May luyag ka na siya? Sang natubuan do ko tita, sang naluyag siya, sang may bata do kami tita Reg. So, nag-dive ka pamana sa iyo, may kaluyag sa iyo. Kay para lang wala tita sa akong ginikanan. So, happy ka man? Saan nagpamana ka? Samtang ginakasal ka, anong feeling mo? Daw okay pa man to tita, kay ginkasal ako sa okay ka to sa. So, excited ka pa to? Okay. Bisan di mo pa siya love. Tita. Yung bal mo, abi mo, mayad ang pagpamana, gali hindi. Kag naginulsul ikaw nga Kay nagantos ako tita, kay ang bana ko tita, pala inom, pala nigarilyo, kag kundi la tita, ang barkada, tuya sa tita Reg. So before ka nagpakasal sa iya, wala mo na nahibaluan? Nabaluan ko man tita, nga gainom, pero syempre layo sa tita, kag laka lang kami tita, magkita na kay nag-eskwela ko tita mo sa Ramon Abansinya National tita. So feeling mo, mabagong mo lang ni siya, kung mag-asawahay na kami, doon mo na thinking mo? Oo tita, doon mo gina tita. Nangyari ba? Orido tita Reg. Orihidon. Salada, karon na tita sa dalas. Kumusta ang imo una nga pagbusong? Pagbusong ko tita, dito do ako tita Reg nagantos. Kay Insahaw. 5 ka bulan tita, ang busong ko tita, mga duwagid ka simana ang akon nga dugo tita Regine. Ay, gin-bleeding ikaw. 5 ka bulan imo busong. Oo tita. Ano ang advice ng doktor? Kinpakonsulta namon tita, siling sang doktor. Agin resita na ko tita ka pampakapit nga bulong, kag magkaon sang abukado tita Regine. Pila ka kaing abukado ang imo naubos kag Wow, nagbata ikaw? Daw mo tita. Minsan ano ka mahal tita? Ginabakal man to ang abukado Oo, sa inyo? tita, nabakal Di ko na gid. may kapunuan ka sa abukado. But anyway, safe ang imo nga pagbata sa unang mga bata. Ang nalikay ako tita, kay nagbata ako, babae nga kulot ang iya buhok. Pagligad tita nga 2 ka simana tita Reds, nagbalatian sa. Ano klase balatian? Naghabas ang ana nga kilikili, liog, kag 2 na gid kahita tita Regine. Sinainitan? Siguro tita, kay tipigado kami tita. Basi sa ano gid man tita guro sa So, anong init. ginimo mo? Ginimo ko tita, ginpakonsulta namon tita, ginatagan nun sa mga bulong tita, wala gid sa tita nag-ayo. Sa diin siya nag-ayo? Paano siya nag-ayo? Pagkabati ni nanay tita nga amo to ang latian sang bata, ginpauli na kami sa Pasi tita, kay sa uton kami kato tita mo. Ginpaloy ni nanay sa manugbulong tita Reds. Siling sang manugloy ang baratakan tita sang dungan. Babatakan. Oo. Ginpati nyo? Daw hindi man dad kami tita ni iba na magpati, kasi syempre daw ay mo kami kaano. Pero ginpati namon tita, ginpabatakan namon. Nag-ayo? Nag-ayo sa tita Reg. So nagpati ka, bangod sa pagpabatak, nag-ayo bata mo? Oo tita. Hindi sa bulong? Siguro ba sa bulungan or sa surundon, gidla tita, kay ang mga tigulang kuno nga kalulahan sa nguna, daw amo daanda kuno tita kundi mag-ayo ang ila bata. Oh siya, sige. Okay. 5 lang kabulan ng imo nga subang. Nagbusong naman ikaw sa ikaduha, tuod na? Oo tita. Pila edad nyo to gani isang bana mo? Sa nagpamana ka? 21 ka? Oo no, 22 sa tita Reg. Ate, gahi mo rusgan. Which means na lang ko yan ikaw. Anong imo na lang nangin balatsagon? Kaya na lang ko yan ikaw. Very productive. Daw nag-ano duman ako tita, kay 5 pa lang tita, kabulan ang akon bata tita.
Nagbusong naman ko, Tita Reds. Damo nabatian ko, tita. Ano nabatian mo sa palibot? Nga gamay pa ko no, tita, ang bata. Ara naman. Nga maniwang doon ako, tita. Blatian nun pa kagplawbog ang bana ko. Ang mata ko wala, Tita Regina. Amo na hambal sa mga marites Oo, sa tita. palibot. So, na yung ginhimo? Uy ko lang, tita, nasa pa kay siling ko anohon ko, tita, kay natagan kami sa mga bata. Okay. May kabulig ka sa pagpangabuhi nyo or duha naging kamusang bana mo? Duwa lang kami, Tita Regine. I see. So, ikaw man ang take care sa kabataan? Oo, Tita Reg. So, sige pa pangampo mo na? Nagapamata ka? Gapangampo ka or wala na? Sad to, tita, wala pa kay pag-antis nga tapos kato kasal namin, Tita Reg, dira kami sa Oton nag-star. Ang pangaboy lang dira, tita, ni Banangon, gapanggarab lang, tita, kamag-obras construction. I see. Ikaw, ga-take care ka lang sa kabataan? Oo, tita, kay gagmay pasanda, tita, 5 ka bulan, tapos may ara naman ko, tita, nga manugbata naman. Pero may gidubog si husband mo. Oo, tita. Mapisan gid si banahon ta. So na natabosing mo pagbata siya kaduha. Sa nga to na, tita, abi 7 na kabulan, tita, ang akon nga pagbusong, Tita Reds. Pamatsyagan ko, tita, daw kafid, tita, ang ginabusong ko, tita. Kay magtakilid la ko, tita, sa gatiga, tapos kung mag-ara naman sa to gatiga, tita. Kapid gid man? Ginpa-ultrasound ko, tita, kay daw man ko bla, tita, gali, tita, ang posisyon ka bata, nagabi ka sa, Tita Reg. Pila ka bulan? 7 ka bulan, tita. Uy, dali na lang ka Ultrasound. magbata, amo pa ng iyang posisyon. So ano natabo sa imo sa pagbata mo gin-eclampsia ikaw? Oo, tita. Nagkiwi ang akon ba, tita, kag nag-ano ang akon nga mata, tita, so wala, hindi makipo, Tita Regine. Wala ka kabalo nga nagasaka ang BP mo? Wala, tita. So wala man siya nagsaka samtang nga nagabusong ikaw? Wala, tita. Sige man ang imo nga monthly ang pag-prenatal mo, ng inchaktuman? Daw lakalang ko to, tita, magpaano, tita, kay siyempre gamay pa, tita, ang subang. Budlayan Gamay ka. pa, So budlay, hindi tita. regular ang pagkadto mo sa imo nga ubigayni? Oo, tita. So nagkiwi ang imo nga baba. Oo, For tita. how long? For how long? Anong imo ginhimo? Mayo lang kay nakasurvive ka sa imo nga pagbata. Sa kaluoy ka mahal nga Diyos, tita, nano ko man, tita, siguro 10 days, tita, ang akon nga bata nga ikadua nagparehab ako, tita. Oo, anong resulta? Sa sobra lang nga parehab, tita, nagbalik man sa tita, pero daw hindi kid tita. So may nabilin pa? Agasay pa, Gamay-gamay. tita. I see. Una mo nga pagbata, sa ikaduha mo nga pagbata, 5 months old lang ang imo nga subang. Okay? Tita. Pero nakaduha ka katuig sa imo second baby. And then nagbusong naman ikaw sa ikatatlo. Oo, tita, nagbusong Ay, sus, naman. grabe. Matugnaw ito sa lugar niyo? Grabe, kid, tita, kabakas, kabahan ko, tita. Ikaw, gid guro. Sino mabakas? Ikaw o siya? Or both? Both. Anyway, so duha ka tuig ang imo bata, nagbusong naman ikaw sa ikatatlo. Ay, ano naman ang mga ginahambal sa mga marites sa inyo nga palibot? Ara naman, tita, siling sang mga maritison, tita. Daw mga lang, tita, kay gamay pa ko nung ara naman, daw badya lang kami, tita. Do ikaw lang gid yung nakita nila to, no? Tapos, tita, ginano ko, tita, kay ang itsura ko, bla, tita, pagbusong kasi katlo ko, tita, daw taga-taga. Ay, sorry. Kina-imagine ko lang. Ano ba lang tsura sa taga-taga? Okay, maniwa nga buto na iya nga tiyan. Tako iya nga tiyan. Amo gid na iya. Sino nag-describe sa taga-taga? Imo lang na iya or ang mga taga, ang mga nagamarites? Ang gamarites, tita, kay tuod. Yun man, tita, niwa nga ako, tita, nga dako ang tiyan, bla, tita, kay siyempre gagmay pa mga bata, tita, ara naman. So, yawan ka? Kay ikaw lang gid isa ang nag-aatipan sa Oo, mga tita. kabataan mo? Oo, tita Regine. Atipan ka sa mga bata mo sa aga, sa udto, sa hapon, kag sa gabi. Atipan ka pagid sa bana mo. Oo, tita, gaugtas.
ko, Tita Reg. Yan ang basambana mo, kay tsura mo doon nagtaga-taga na. Wala lang, tita, kay siguro planggaman ko sang bana ko, tita. Of course! Ginbato na lang, tita. Bisan na mo to nga daw, taga-taga ko, Tita Reg. Hindi susobra man ang mga marites nila. Taga-taga, gidya. Kay bisan ako, tita, magtanaw ko sang akon kaugalingan, tita, daw taga-taga, gid man, tita. So, ginabaton mo ginayang taga-taga. Oo, tita. Ay, nako. Yan ang reaksyon mo sa mga nagapang marites sa imo. Ginapabayaan ko lang, tita, kay daw to, gid man, tita, sa akon kaugalingan, tita, nga mo na yung akon, tita, nga itsura, Tita Reg. Okay. Pero beautiful na ikaw sa mo. Ano, hindi ka na taga-taga. Aray ko, ano naman ang natabo sa pagbata mo sa imong ikatatlo? Pagbata ko duman, tita, nagbalik duman, tita, nga akong clamsya, nagbalik duman ang kiwi, tita, kababa ko. So, naging inclampsya ka naman, Liwan. Oo, Tita Reg. Kapainit ka, how? Mahilig ka. Anong permi ginasudaan nyo, baboy? Di kay tita, kay pigado man ang bana ko, tita. Kung kay isa ko na ano lang da, tita, bisa uga, or ano lang, tita, kay pigado, tita mo, gagmay pang kabataan. So, hindi ka aware nga kung gakaon ko sa mga maasin or baboy, may tendency gid nga ma-eclampsia ikaw. Kaya nga busong ikaw. So, for the second time, giniclampsia ikaw, na-survive mo. Oo, tita, nakaluyan, tita, bata ko, tita, ang akon da nga pangatlo, tita, Mayo 14, tita, kay pista na, tita, sa uton. Pagkaga, Tita Reg, kindala ko pa sa simbahan, tita, kagin pabunyagan. Wow. So, giningagaw mo, gid. Oo, tita. Ibagid ang powers ng taga-taga. ang hindi pa natapos din ang pagpamata naton, ha? Okay, 5 ka tuig ang imong ika-third child. Bao naghirit naman ka mo ni Mister. Nagbusong naman ikaw sa ika-4. Tapos na mo nang naghahambal ng mga marites na dapat ipahulog mo na. Kaya di, basi mong taga-taga ka naman. Ano ang bal nila nga gusto nila ipahulog? O, tita, kay kunanda, tita, ipahulog ko kuno, Tita Reg, siya'y basi kuno bala, tita, kung magbata ako, tita, mapatay ako kay kaduado kuno ako, tita, ginklam siya. Basi So, kung sa bagay. 50-50 doon, Tita Reg. Oo, kung sa bagay. Ti, ano ang balsang obigay ni? Tigin pa, ano ko, tita, kay 3 months doon ang busong ko, tita, kung kaubigay ni kuno, tita, bidress lang bala, tita, para maanuhan ko ng lawas ko kay kaniwang, Tita Reg. Ano, balik ka sa pagkataga-taga? Oo, tita, taga-taga, tita. Okay. So, gindayon mo, gid. Huwag ka nagpati sa ila, ipahulog mo. Why, Imo Tita Reg? ika-4th pregnancy. Why, tita? Okay. Tapos ano nga ba sa doktor sa imo para sa pagbata mo? Amo to, tita, ang 3 months to, tita, ginano ko sa ubigay ni, ginambalan ako, tita, sang doktor nga samtang layo pa kuno ang pagbata ko, Tita Reg, matigana kami kwarta 60,000 pesos. Wow, kay nga. Kay kinanlan kuno, tita, 2 weeks before ako magbata, isiis ako, tita, para hindi ko na magbalik ang clamsya ko, Tita Reggie. Ito yung insakto man, no? Kasi may danger. Twice ka na gin-eclampsia. 2 ka pregnancy, nag-eclampsia ikaw. So, siguro kapanigurado na lang ang obigay ni, nga parang hindi ka na, no? Hindi ka na ma-stress, kag ang bata mo ma-distress. Tita, pati CS ka, 2 weeks before sang imong due date. Pero, nagsakit ang tiyan mo before sang imong due date. Abi, istoryahin kami isang natabo. Ba, tita, pag ano to, tita, kay siyempre, tita, daw ay pa ko kabalo ko saan man ako mabata, Tita Reg. Ay, way ka ginabalan? Ti kayang result sa ultrasound, tita, pa ultrasound ko, siling sang doktor, September 7 ang akon nga due date, tita. Man, gali. Oh. Ba, tita, nagabot ang bulan nga gusto, Tita Reg. Nagsakit ang akon busong. Ginpatawag ko bala, tita, ang paltira sa bana ko. Hayabi ko bala, tita, nag-uson lang bala sa panglabay. Ti siyempre, way ko, tita, timbang. Habi ko, Tita Reg, nag-uson lang. Te? Ang to, tita, ginsugat ni banahon ang paltira. Pag abot ka paltira, tita. Ay, kay ipabatak mo tani imo tiyan, doon mo na? Oo, Tita Reg. Okay, kay hindi mo pa due date? Oo, tita. Okay, so ano natabo? Pag abot ka paltira, tita, grabe, gid ka sakit ang akon tiyan. Dumabata ka na gid? Dumabata na gid, tita. Tapos sa muto daw, hindi bala, tita, no ang paltira, naghambal ka na akong, Tita Reg, nga bihigda, bikay tanawon ta.
Amo to pagigda ko tita, pagtanaw kapaltira daw 10 cm na sa tita Ay, Regine. halati mo, magwa na gid na iya. Magdan CM kaya magwa na gid na. Te, Gintawag ko si nanay ko kag si tatay, si nanay, si tatay kag si banahon nga ano blasan da makadto sa akon tita. kabalo ni sila nga may advice sa imo nga dapat i-cesarean ikaw. Oo, tita Regine. Okay. Tapos amo to gintawag ko sanda tita kun kunay, tay kung magpatay gid man ako, hindi niyo pagpabayaan ang bata ko. Uy, ha. nabilin-bilin na ikaw. Oo, tita. Kay ti siling sang doktor, tita, hindi ko i-normal ang bata, tita, mo kay kinahanglan isgid sa So, tita. napati ka? Nga sa pagbata mo, mapatay ka? Oo, tita. Okay, so muna nga nagpanugon-tugon ka na. Te, Oo. anong ila reaksyon? Ba pagkabati nan dato tita ni banahon ni tatay kag di nanay nagduko lang sa tita Reg. Tapos si nanay ko tita nagapanawag kay Mama Mary kag kay Papa Jesus nga buligan ako tita Reg. Ba tita si banahon gin ano ko bala tita nga kun ko nagkon gali ako tita sa faltirangan ng kapti lang busong ko. Si banahon ta na tita Reds, gauyat ka na akong tita, gakurog nga nagapalamuti. Kung paan gid siya ya? Siguro- You was expecting at madula ka na after. Doon mo na. Oo, siguro tita na mo gida sa siguro tita nga. Why ka ginala sa ospital, how? Kay nadlo kami tita, kay sad to tita, wala na kami PhilHealth, ay gingamit ko to tita, self-employed lang to tita mo. Tay gingamit namon after 2 years ka to tita nga gingamit. Hindi do tita kay why do kami kagayad. So, hindi ka na luyag na magpa-hospital? Oo, tita, kay base akigan, wala kami tita sang doktor. Kay wala kami tita kwarta. Aha. Ti ready ang paltera nga magpabata sa imo? Ready ka man nga ibuna? Oo, tita. So, ano natabo? Siling ko tita sa Valtira, ikapte, bala ng busong ko. Ang to tita na, siling ko sa ginikanan ko na, tay mo uyat ako kaninyo ha. Ang bana ko tita, gakurog-kurog nga gapalamuti. Pag-uyat nanda tita kanakon, ginbun ako tita todo. Pag ano tita, nagsunod lang ang bata tita, nagiwi sa dayon. Nagwa ang bata. Ba, ginaanghilan ka pa. Ano reaction sa husband mo? Ang bana ko tita, way naglantaw tita sa bata. Kaya sino siya naglantaw? Kanakon ta na tita, ginakaptan na ang dugan ko, kag ang pulso ko, abi na tita, napatay ako tita. Tuod ka. Tapos? Ito tita, tapos ang ito tita, abi nga ano, sa kaluoy kamal nga Diyos tita, way man ako tita, napatay kag na ano ko lang tita, ang bata nga normal man sa tita. Way man ako ginsees. Oo. Paano mo na-assure ang husband mo? Okay lang ko. Okay. Buhi pa ko. Nalipong ka? Wala man? Wala nga tita, kay pagkano ka to tita, wala daw natulog, daw nagkirong, wala tita ang mata ko, siguro sa kakutoy ko man tita, red siya, bigin man sang bana ko, napatay ako tita. Ay, kino ng luya, gid man ikaw. Oo, Pero tita. survive! Oo, na ano ko gid man tita, napagawa ko sa nga normal sa tita Rich. The power of taga-taga. Hindi, the power of prayer. Anyway, amo na, duha ka eclampsia, isa ka supposedly ECS, pero nabuna, nag-apat ang kabataan. Why? Pagid ka mo yan nag-untat ni Mister. Nag-ikalima, pagid kayo mo yan, kag nag-ikaanong pagid ya. Pero, daw, super romantiko giduro si Mister mo, no? Kay himbal mo, hindi pa uso sang una ang family planning. Oo, tita. So, in short, nakaanom ka mo kakabataan. Oo, tita. So, tanan ini nga mga bata mo, ikaw lang gid niya nag-atipan? Oo, tita Regine, ako lang gid tita. So, umayo man kay wala mo yagin panghatag, wala kayo nagambal. Sa inyo lang na anay ang iban, kaya hindi ko nagid masarangan. Sang ano tita, damo ga maampon tani tita, kay amo tubla tita itsura ko, bigado kami. Siling ko tita, agwantahon ko lang, bisan daw taga-taga lang ko, kunara lang tita, ang mga bata sa akon loyo tita Regine. Okay. Hindi ko kaget over with sa taga-taga. Kaya sige tita, kaniwang tita rin. Okay. Ang ikaano mo, nagbalatian. Ano itong balatian sa bata mo, ikaano? Ang ikaanong ko tita, ana G6PD sa tita Rich. Ano ina? Daw, kumbaga, siling sang doktor tita, daw, ano sa dugo. Ang daw, ano na daw, infection sa dugo or... Paano, ginpatreat? Nag-ayo man?
Ano to tita, ala ko man ka paano bla sa hospital tita, kay grabe man tita ang antos ko gid saya tita Regine. Kay damo ang naglatian man sa tita, ginabasan mablatita ang mga part kalawas na. Tapos tiway man ko tita kamaan nga kontrada tita ang mga vins, kag damo kontra ya tita Reg. Tiway ka kabalo. Wala tita kay sige man syempre gatiti sa kanakon tita. Sige man kaon ko tita didto do namon tita nano nga pag ano sang G6PD na tita. Cured na siya subong? Healed na siya? Okay na siya? tita Reg. Pila na edad niya subong? Ang 6 ginabawa lang namon tita ang ano nga hindi na makaon tita kag hindi pagpaanon kami medicine nga way na resita ka doktor. Oo. So dapat very very careful dito. Tita Reg. So anong manifestations ng ining sakit? Nagaano siya? Kung makakaon daw sa tita, kadang daw mga kontra tita daw may nagagwa bala sa nga mga panit. Rashes. Tita Regine. Ay, see. So dapat ikaw, careful samtang nga nagapadede ka. Tapos siya man. Tita. So careful di ka mo sang iya diet. Tita. Amo to tita. Amo to tita nga dito pag titang nasubragid kaniwang sakot. May worst mga description sa taga-taga. Way naman sa may describe sa imo mga marites. Hanggang taga-taga lang. Tita daw, ang tita. Tay ginano ko man tita, sa kagalingan ko, nabaton ko man kay ti amugid man na titang akon nga na tita. Okay. Pero mayo man, no? Kay naguntat man sa iabisyo ang imo nga bana. Istoryahan nato ni sa aton nga pagpanumbalik. Do excited na tong aton nga transmitter. Mga kabama, nagpamati ka mo sa aton nga pag-interview sa aton nga winner, si Mainan Tuson Sampasi. This is Tita Regine. Magapanumbalik ang kay LP pagkatapos ng gate. Sa pinaka importante nga mga pahibala. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra. Bomba in just a little while, magagrando na kita sa 1-2 Panalo Part 22. So, tapos-tapuson pa na niya si Miss Taga-Taga. Sorry. Si Mainan Tuson Sampasi. So, kumusta ka mo subong? Kumusta ang imong husband? Okay na subong tita ang akon nga husband gindura na to tita ang tanan nga vision na tita gin focus na sa mga bata tita kay nag-eskwelado tita Reg. Mayad gid, no? Kumusta naman ikaw? Okay naman tita daw, hindi na taga-taga. Hindi gid. Okay Layo na, na sa tita. taga-taga. So ano subong ang inyo palangabuhian para mapubuhi nyo mapaeskwela ang mga kabataan? Karga tapas tita Reg kag ang bana ko kung may construction man tita kag panggarag tita Regine. I see. May paghinulsol ikaw sa mga nagkalatabo sa kabuhi mo? Wala man ko tita naginulsol kay siling ko ang way ko na tapos tita yan ko na lang sa mga bata ko tita nga sanda magatapos ang andom ko tita Regine. Okay, correct. Pila ka bilog kabataan mga babae? 4 tita Reg. 4 gid. Halimbawa, kung may bata ikaw nga nag-upod mag-discuss ang pangaluyag sa iya, himuon mo man bala ang ginhimo sa imo ginikanan, ginpabanaan ikaw dayon? Pabanaan mo man sila? Hindi tita Reg. Insahaw. Kay kinanlan gid tita nga makatapos sanda tita para magpangabuhi sanda tita hindi man sanda magantos tita Regine. Oo, may nakatapos na? Wala pa tita, second year college lang tita ang subang ko kag first year criminology ang ikaduha ko tita. Ay, kaya yan. Kung mga mapisan ka mo, kayang-kaya gid na. Ara pa man ang imo mga ginikanan? Tita Regine. I see, good. Ano luyag may hambal sa ila kasi iban man yung mga ginikanan yung mga tagpalamati?
Ang mambal ko gali nga sa akong gali nanay no. Salamat gid. Ang mambal ko gali sa mga nanay nga katulad ko, hindi lang kita gid magdura sang paglaom kag kun ano man dang pagantos kag ano man gaabot sa aton iampot lang sa mahal nga Dios kay ang mahal nga Dios gid lang bahala. Budlayan ka kung damo bata mo. Budlay tita eh. Anong mabudlay? Ang pagpakaon tita kananda kag magpa-eskwela tita kag kapin pa tita kon gabralatian tita Regine. Correct. Anong manami isa damo bata? Daw damo man tita kay daw gabuligay tita sa sulod ka balay kag nagasunod mo sanda tita kanakon tita Regine. Kag nagabulig man sila sa pagpangabuhi nyo, no? Oo, Nag-eskwela, tita. mga mapisan, ang imo nga mga kabataan. Anong message mo para sa imo nga mga bata? Para gali sa mga bata ko nga bisan tigado kita i-ano nyo gid nga makatapos kamo kay para magpangabuhi kamo sa pira ka adlaw magamit gid ninyo kay hindi kamo magpariyo kanakon nga nag-antos ako tita Regine. Alright. Very well said. May mga luyag katamyawon? Ginatamyaw ko gali sa chapter ang akon nga si President Leonor, si Joseph Leonor Fats, kag si Vice Yolo Sutiar, kag sa tanan nga guardians, kag brother, kag sister ko, tita, kag happy pista lang gali sa barangay, alimono, kanday. Sa nung fiesta to, kay mamiesta kita? Subong tita, kadto ka mo tita wa disco, tita Regine. Ay, di ko basi pabanaan ako to. Kung mag-disco ko to, basi pabanaan ako to. Sa ikaduwa nga. Anyway, thank you so much. Kinmera ka padugang? Wala naman. Kag ginatamya ko gali ang akon nga bana dyan sa lapas nga si Boy Boy, kag ang si Cedric, si Glot, si John John, kag si Rani, kag ang akon gali nga nanay nga si Lucy, si Stini, kag ang ugangan ko tita nga Gavendreden nga si Leonora, kag ang akon nga bayaw nga si Mayra, kag mayad lang hapon sa tanan-tanan nga taga-barangay Kabluan Norte, kag sa Sitio Buang, mayad nga hapon gid kaninyo, tanan kag Merry Christmas. Sige, Merry Christmas. Mahirit pa ka mo ni Mister. Sang ikapito? Daw hindi na tita, daw ng glass to, ano nga college na tita nga ako. Pero kaya-kaya pa, no? Carry pa. Anyway, thank you so much sa imo. Congratulations. In just a little while, release sa imo, mga 1,000 pesos nga cash prize diri sa KLP. Mga kabombo, there you have it. Ang ating winner si Mainan Tuson sang Pasi. And now it's time for us to say thank you sa mga tanan natin yung mga letter senders for this week because I am about to announce ang ating winner para naman sa siningang simana to also win 1,000 pesos nga cash. Salamat gid sa inyong mga istorya, mga manami nga nagahatag sa aton sang energy every afternoon, kag kalipayan, kalingawan, and inspirasyon. So keep on sending your stories diri sa kahapon lamang program. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our winner for this week to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed. Saan ko siya interviewon? Pwede pa this year, no? Oo, yung kalendaryo ta 2024 na. Anyway, next Saturday, ang ating pag-interview sa iya, ang ating winner, wala sang lingwan kundi si Neni Trulala sang Sara. Congratulations sa imo, Neni Trulala sang Sara. Mga kabombo, maraming salamat sa inyo. I'll be seeing you again on Monday. Ari na ang ating grand draw sa 1-2 Panalo Part 22. This has been Tita Regine. Salamat kid. Good afternoon and God bless.